Parfait. Alors, déjà, on s'est posé des questions على وشنو هو business model, mais on va aller وشنو هو le business model, sustainable business model, ومن بعدها on va voir les différences اللي existent بينه وبين un business model normal. صح. لاحظوا معايا واش كاين هنا. Like business model can be defined as a business model. شوف، عندنا trois éléments clés تاع any business model، تاع n'importe quel business model. L'élément الاول c'est it creates. L'élément الزوج it delivers. L'élément الثالث it captures. L'élément le plus important c'est value. معناها n'importe quel business model, ça tourne autour de la valeur. On essaye de créer, de délivrer et de capturer de la valeur. صح. كي نقول لكم capturer de la valeur، في بالكم وشنو هي la valeur؟ C'est quoi exactement la valeur اللي نهضروا عليها؟ Parce que هذا c'est un terme اللي نستعملوه في ال business بزاف، mais parfois je pense بالك كاين اللي ما عندوش exactement le sens نتاعو. C'est quoi exactement la valeur et qu'est-ce qu'on veut dire par capturer la valeur؟ لما نحكيو على capturer la valeur، وشنو هي la valeur هي؟ وشنو نقصدوا ب la valeur هنا؟ في رايكم؟ معناها ماشي لازم تكون عارفها، تقدر برك تسيي et on va dire exactement وشنو هي ومين جات هذه l'idée تاع la valeur. Alors c'est quoi, qu'est-ce que la valeur ou c'est quoi, qu'est-ce qu'on veut dire par capturer la valeur؟ Bénéfice, d'accord, merci Yasmine. Alors valeur ajoutée qui fait la différence avec ce qui existe déjà. يعطيك الصحة هند. On va justement, on va faire la différence parce que بزاف ناس لما يسمعوا la valeur يجي في بالهم la valeur ajoutée، وراح نشوفوا بلي ce n'est pas exactement ça. La valeur ajoutée عندها علاقة في ب la valeur هذه اللي رانا نحكيو عليها، mais ce n'est pas exactement la même chose، وراح نحكيو عليها. Principalement sa valeur économique et sociale. يعطيك الصحة، بارك الله فيك وسام. L'apport, valeur, impact ou gain. Merci beaucoup madame Sohar. Exactement. حنا لما نحكوا على la valeur, il y a deux valeurs كبار هكذا اللي généralement نحكيو عليهم. نحكيو على une valeur économique, le gain، دراهم، ونحكيو على un impact اللي هو le changement social اللي يصرا في الحياه et في la société. Et justement, هنا on fait la différence aussi entre ce qui s'appelle le social businesses et aussi le corporate business. Et justement, c'est ce point qui fait la différence entre le social business et le corporate business. Parce que généralement, بكري، ou la majorité des compagnies, ils travaillaient seulement ولا pour eux, la valeur était seulement économique. Pour eux, la valeur, c'était même pas économique, c'était de l'argent. Pour eux, la valeur, c'est l'argent. Et هذه ما جاتش غير هكذاك وخلاص. لو كان نجيو نعاودوا نرجعوا les écrits قدام، راح نصيبوا باللي اب الاقتصاد العالمي اللي هو شكون؟ في رايكم شكون هو le père de l'économie mondiale؟ لما نحكيو على l'économie mondiale, à peu près راح نبداو منه، bien que il y avait des réflexions un peu avant lui, mais lorsqu'on parle d'économie, on parle de cette personne là اللي هو عطانا هاد les termes وخدم عليهم بزاف. في رايكم شكون؟ C'est qui le père de l'économie mondiale؟ Je vais poser plusieurs questions, parce que les questions, ça nous fait réfléchir. يعطيك الصحة، بارك الله فيك أشرف. Exactement, c'est Adam Smith. Alors Adam Smith في الكتاب المشهور نتاعو Wealth of Nations, la richesse des nations، هدر على واش من la valeur يحكي عليها. حكى بلي l'être humain, il est entre guillemets, il est égoïste et pour cela il essaie de capturer la valeur واللي هي une valeur purement économique ولا beaucoup plus financière. علاش؟ Pour contrôler le système. قال لك تسمى l'être humain هذا il a un internal trigger, une motivation interne intrinsèque. هاد la motivation intrinsèque, elle le pousse à voir qu'est-ce qui manque dans le marché اللي هو le monde, la société. يشوف le besoin اللي كاين، هذاك le besoin, il va en créer ou il va en faire un service ou un produit. Avec le produit ou le service, il va essayer de l'acheminer à travers une entreprise. Avec l'entreprise, elle va capturer de la valeur. وهنا عطانا le mot capturer de la valeur. Elle va capturer de la valeur ويقصد بها elle va avoir de l'argent. راح يدخلوها دراهم، صح. ومن بعد هذيك quand elle capture de la valeur, qu'est-ce qui se passe? Ce qui se passe, c'est que la personne هذيك اللي تكون تمشي في هذاك من l'égoïsme وهي طالعه، راح elle va contrôler le système، ويقصد ب le système la société، صح. Ce qui fait la façon الاولى اللي نخمو بها. Donc celui qui détient le pouvoir, c'est celui qui détient les finances, selon Adam Smith, selon الكتاب الاول La Richesse des nations تاع Adam Smith, parce qu'on va voir ثاني ومن بعد il a poussé la réflexion encore un peu plus loin وخرج لنا بكتاب واحد اخر وزاد عطانا بلي attendez, le pouvoir n'est pas que ça, c'est autre chose، وراح نزيدو نهضروا عليها، صح. Alors la réflexion الاولى اللي ça a existé depuis la nuit des temps واللي ما زالت même de nos jours, beaucoup d'entreprises, ils travaillent de cette façon-là, ils essayent seulement de s'enrichir. كاين بزاف ناس في العالم دركا leur seul souci في الحقيقه c'est de remplir leur poche، حوس يترفه. بزاف ناس في هذه الطريقه، et هادو راهم يمشيو في une façon, le trigger, la valeur اللي راهي تمشي فيهم في الحقيقه c'est une valeur beaucoup plus égoïste, parce que راهم يخمموا برك في رواحهم. Et la façon هذه اللي يخدموا بها les entreprises هذه، كيفاش نعرفوها؟ نعرفوها lorsque les gains de l'entreprise vont seulement enrichir beaucoup plus les stakeholders, les personnes qui ont participé à créer l'entreprise ولا qui ont الاسهم في l'entreprise هذه، ولا c'est les partenaires اللي existiو, mais d'un point de vue اللي حاطين المستثمرين المساهمين، صح. Ce qui fait من هذا le côté، اذا كانت شركه دخلت مليون راح يدخل جيوبهم، دخلت 100 مليون دخل جيوبهم، دخلت مليار دخل جيوبهم. هذه c'est une entreprise qui pense seulement capture d'une valeur monétique, économique برك, financière. هنا رانا نحكيو على des gens qui veulent seulement contrôler le système اللي هو la société avec le pouvoir هذايا. Exactement. C'est ce qui arrive avec les entreprises qui ne se soucient pas seulement de l'impact sur l'environnement, mais ils ne se soucient de rien, sauf de se remplir les caisses. صح. دركا هذه la réflexion الاولى. Alors, capturer la valeur عند quelques entreprises, عند la majorité des entreprises, on va être réaliste. Pour la majorité des entreprises, c'est d'avoir des gains, de gagner de l'argent et de se sentir meilleur dans la société, de contrôler la société. صح. من بعد Adam Smith, il a poussé encore plus la réflexion تاعو، قال لك mais il faut attendre. L'être humain n'est pas que égoïste. وخرج لنا كتاب واحد اخر اسمه Moral Sentiments. ال Moral Sentiments كتب فيه حاجه واحده اخرى، قال بلي finalement l'être humain est aussi philanthrope. L'être humain aime les autres aussi et il cherche à répondre aux besoins des autres. وهنا خمم في واحد طعنه واحد une réflexion واحده اخرى، قال لك بلي من هذا le sens هذا l'être humain aussi cherche à non pas seulement contrôler le système, mais en capaciter le système, to empower the system, et non pas seulement capturer de la valeur, mais حط لنا حاجه واحده اخرى اللي هي créer de la valeur, to create value. Et هنا c'est la différence entre un business model qui est sustainable et un business model qui ne l'est pas. Alors un business model qui est sustainable, il ne capture pas seulement la valeur, mais il crée de la valeur. وراح نشوفوا exactement c'est quoi la création de valeur، صح. نقراو برك les questions réponses برك باش نمشيو exactement معاهم de préférence هكا خير. Mais celui qui veut faire un tout petit projet, à quoi va-t-il penser à part se faire l'argent? En quoi il est censé penser? Justement, penser à se faire seulement de l'argent, واش راح يدير لك؟ On peut réussir à court terme, mais on ne va pas être heureux et on ne va pas réussir à long terme. علاش on ne va pas réussir à long terme? Parce qu'avec l'argent, puisqu'il ne crée pas de la valeur à la société, on va avoir des problèmes internes l'entreprise en soi, parce qu'il va y avoir un problème avec les employés, parce que les employés, en quelque sorte, ils vont être à la limite des esclaves. Parce que mais les employés, on va avoir ça comme valeur pour nous, pour celui qui a créé l'entreprise et ceux qui vont en bénéficier directement et pas l'entreprise en soi, معناها من les employés وطلع, et pas la société en tout. Ça veut dire qu'il faut avoir une pensée beaucoup plus large que la pensée économique. صح ودوك راح نخمو فيها beaucoup plus que la pensée financière, parce que économique في الحقيقه ça englobe un peu la pensée sociale. Mais نعاودو نرجعوا هنايا برك la création de valeur ونعاودو نديروا la différence بيناتهم. صح le problème ال business اللي existait برك اللي يخمم في la capture de valeur, le problème فيه, c'est que ce n'est pas un business durable. It's not sustainable. علاش ce n'est pas un système durable? تقول لي mais كاين des entreprises اللي عندهم plus de 100 ans mais مازالوا يخدموا et c'est des entreprises, des corporate business. Ce n'est pas des entreprises à valeur sociale, la valeur sociétale. Mais مازالوا. Mais le problème, c'est que ça, 100 ans, mais 100 ans, la valeur, l'échelle, la vie d'une planète, c'est rien. Mais لو كان نجيو نزيدو نكسلوها شويه, il y aura un moment où ça serait impossible à cette entreprise de continuer. علاش? Parce que le capital اللي تخدم به, كي نحكيو على ال capital نحكيو على toute forme de capital, y compris le capital humain, le capital تاع les ressources اللي تحتاجهم باش تخدم بهم. Les ressources sont des ressources finies. Alors, on ne peut pas faire un projet infini avec des ressources finies. ما نقدرش يكون عندي مشروع مستمر متناهي دائم بموارد محدوده. ما يقدرش يكون عندي مشروع لا محدود بموارد محدوده. في الوقت اللي رانا فيه, les êtres humains en général, la société نتاعنا, elle consomme beaucoup plus qu'elle en crée. Ça veut dire que رانا نكونسوميو من تاع اجيال راهم جايين. Le problème, c'est que كي تكون تخمم تدي حاجه وتكونسوميها, on n'est pas en train de créer de la valeur, on est en train de se faire l'illusion d'avoir, on a l'illusion de créer la valeur, mais en réalité, on est en train de transformer quelque chose de fini à quelque chose d'autre qui est fini. Comme exemple, le boucher, par exemple, ولا le bûcheron, اللي يروح ولا le menuisier اللي يروح يجيب الحطب. Alors باش نديو الحطب واش راح نديرو exactement? رانا راح نقطعوا الشجره. صح باش نقطعوا الشجره, الشجره هذيك elle va prendre des minimum des années, minimum quelques années pour باش تعاود ترجع لنا. Mais حنا le rythme, il est beaucoup plus grand que la régénération تاع les arbres اللي existent تاع les forêts. Ce qui veut dire qu'on est en train de, en quelque sorte, de drainer les ressources naturelles du monde et de ne pas avoir assez pour les générations à venir. Et même en tant qu'entreprise, ce modèle n'est pas durable parce qu'à un certain moment, on n'aura plus de ressources. Ce qui fait, c'est pour ça, maintenant, on a beaucoup d'entreprises, ils ont viré à une autre pensée qui est le Sustainable Business Model. C'est comment utiliser des ressources qui sont durables et comment avoir un business plan qui est durable. وراح نحكيو عليه un peu plus dans le détail dans quelques instants. Mais les business plans durables, la valeur الأولى اللي يحوسوا عليها, ce n'est pas seulement l'enrichissement ولا le côté économique, mais beaucoup plus aussi le changement ولا l'impact social ولا sociétal. واش نقصدوا l'impact sociétal? On veut dire le changement qu'on veut avoir ولا qu'on veut voir dans la société. Par exemple, il y a un problème de chômage. Je veux régler هاد le problème تاع le chômage. Alors, j'ai une vision. Il y a un point B et je suis dans un point A. Il y a une différence entre le point A et le point B. Le plus j'avance, ça s'appelle de l'impact parce que je suis en train de créer un changement qui réduit l'écart qui existe entre le point B et le point A. Mais les entreprises qui sont corporate business, ils s'en fichent de l'impact sociétal. Pour eux, ce qui importe, c'est de l'argent. Et il faut faire la différence entre la responsabilité sociale, parce que كاين même les entreprises, les corporate الكبار, دركا عندهم quelque chose qui s'appelle la responsabilité sociale. La responsabilité sociale n'est pas un business plan durable. علاش? Parce que la responsabilité sociale, par exemple, une entreprise pharmaceutique, اللي ترمي. Les déchets نتاعها في les rivières pour compenser un peu. واش دير؟ تعطينا un petit gain من واش راهي تدخل باش تعطيه les ONG par exemple qui travaillent dans la protection de l'environnement comme bailleur de fonds. Est-ce que هذا c'est un modèle durable? Bien sûr que non. علاش؟ Parce que هنايا le problème de base n'est pas est-ce qu'on va financer des entreprises ولا des ONG اللي يخدموا في le côté ولا في le domaine environnemental. Mais est-ce que le modèle en soi, le core model اللي انا نخدموا به, est-ce que le core model il est en train de causer du tort à la planète et est-ce que c'est un modèle qui peut durer dans le temps ونحكيو على des centaines d'années ou pas? Il y a la question qui se pose. Alors, لما نحكيو على sustainable business model, on est en train de parler de modèles qui sont en même temps qui ont de la valeur économique et qui ont de la valeur aussi sociétale en termes de changement. Ça. وهنا ça fait la différence aussi entre les ONG. Parce que les ONG, généralement, ils travaillent aussi pour la valeur, pour l'impact. Mais le problème des ONG, c'est qu'ils ne sont pas durables. علاش ils ne sont pas durables? Parce qu'ils sont toujours à la merci des bailleurs de fonds. Et c'est pour ça que دركا, le moyen le plus sûr de faire du business, c'est de faire du business social. C'est quoi du business social ولا social business? C'est justement ce business qui a deux volets. Un volet économique et un volet changement ولا impact ولا valeur sociétale. Vous utilisez en même temps les termes BM et BP. Oui. Alors, بالنسبة لل business model ولا ال business plan, أنا حاب برك ندير واحد la petite différence. ومن بعد parfois on les utilise en interchangeable. علاش؟ Parce que il y a une vision globale, il y a une vision beaucoup plus restreinte. لو كان نستعملوا une vision globale, on est en train de parler de comment cette entreprise va créer, délivrer, capturer de la valeur. هنا نحكيو على business model. On est en train de parler de BM. لما نبداو نديرو في les détails تاع كيفاش وشنو exactement, راح نحكيو على ال business plan. صح؟ لما نحكيو على ال business plan, justement, on va ما نقدروش يكون عندنا business model بلا ما نروحوا لل business plan. علاش؟ Parce que un business model, c'est plus ou moins c'est une idée, des concepts. باش هذوك les concepts يوليو لنا quelque chose d'actionnable, quelque chose qu'on peut actionner, حاجه اللي نقدروا نفعلوها, لازمنا نروحوا لل BP au lieu de rester dans le BM. Alors انا ce que j'aimerais bien, c'est que ما نبقاوش برك في le terme mais نروحوا beaucoup plus l'intérêt والجوهر تاع l'idée, c'est que je vais faire des ponts entre les BM et les BP. علاش؟ Parce que j'aimerais aussi avoir qu'on ait le côté, la vision panoramique, mais aussi les tactiques باش يكون عندنا une vision اللي تخلينا le projet نتاعنا exactement نقدروا نزيدوا نخدموا فيه اكثر. Parce que أنا, ce qui me ferait vraiment plaisir à la fin de cette formation, c'est que vous prenez quelques idées من هاد la formation et vous arrivez à les utiliser في les projets نتاعكم, que ce soit les projets اللي عندكم دركا ou des projets futurs. هذه هي la valeur اللي نخمم فيها. Et pourquoi je pense que sustainable business model, c'est le futur de l'humanité? علاش؟ Personnellement, je pense que ça, c'est le futur de l'humanité parce qu'on peut plus travailler avec des modèles ils sont en train de détruire le monde. On est obligé de passer à des modèles durables. Sinon, on est en train de s'autodétruire. C'est simple. Et الحاجه الزوجه علاش sustainable business model, c'est quelque chose de c'est le futur du monde, parce que ça répond à deux motivations intrinsèques واللي هما l'égoïsme de l'être humain. كل واحد فينا حاب يكون عنده دراهم، حاب يكون à l'aise في la vie هذه, mais en même temps c'est créer la valeur, en même temps c'est de faire le changement في la société, ça veut dire to care for others, c'est le côté philanthropique. Ce qui fait on est en train de répondre à deux besoins naturels de l'être humain. En dehors du porteur de projet, à qui est destiné un business model? Peut-on utiliser pour l'obtention d'un crédit bancaire? Oui, bien sûr. Pour avoir un crédit bancaire, il faut avoir un business model, mais pas forcément un sustainable business model, justement. Alors, les banques et les banquiers, الحاجه الوحيده اللي تهمهم, c'est que l'argent تاعهم يعاودوا يجيبوه ويدوا l'intérêt. Pour eux, c'est ce qui importe. Alors, pour eux, le projet, est-ce que ça a des conséquences majeures sur l'environnement ولا? Généralement, ils ne se soucient pas de ça. Oui, exactement. Alors, les business plans, on peut les utiliser pour avoir des crédits. On peut les utiliser pour monter un business. On peut les utiliser, les formes les business models, on peut les utiliser dans les ONG. Et il y a par exemple, le modèle logique, c'est une forme de business model qui est très utilisée dans les ONG. On a les associations, par exemple, ceux qui travaillent dans le monde associatif, على بالهم بهاد النقطة, surtout ceux qui cherchent des bailleurs de fonds européens et autres, على بالهم بلي ils doivent mettre leur projet en une forme de cadre logique. Et c'est des exigences, par exemple, dans l'Union européenne, c'est des exigences اللي كاين. Ce qui fait le business model, ce n'est pas forcément pour du business, bien que généralement, c'est le tout. لوكان نستعملو, par exemple, le BP, c'est pour le business. Mais la conception en soi de business model, ce n'est pas que pour le business, mais pour gérer de l'argent, avoir de l'impact. كيما حكينا في les ONG, ce n'est pas forcément des business models durables, mais bon. Ça, je vais prendre quelques questions. D'autres organismes tels que les fonds de garantie, mais les études d'impact sur l'environnement sont de plus en plus exigées. Oui, exactement. علاش? Parce qu'il y a des forces اللي راهم ils poussent à ça, c'est bien. Par exemple, l'ONU, maintenant, دخلت beaucoup d'exigences في هاد le point, surtout pour les SDD. Ça veut dire que même les banquiers, plus ou moins, ils essaient de penser à ça. Les erreurs à éviter d'un business model. Justement, à la fin, on va parler des erreurs à éviter dans les business models. Cela démontre un intérêt condition pour l'impact sociétal. Exactement. Ça. Alors, نروحوا le point هو ال canevas. هذا بالك شايفينه بزاف. Ça, c'est un canevas اللي كان خرج من عند Osterwalder اللي كرياونا كتاب شباب بزاف, je vous le conseille, c'est Business Model Generation, وين حطوا هذا le premier modèle اللي خرجوه. Alors, au début, c'était en 2004, ومن بعد زاد développa beaucoup plus en 2010, en 2011. خرجوا لنا كتاب شباب بزاف اللي يشرحوا فيه les détails تاع un business model. هاد les détails, ce n'est pas forcément pour un business model durable, mais c'est pour les business models en général. Et ça, علاش نسموه canevas? Parce que راح يعاونني pour dessiner un peu l'entreprise نتاعي, pour avoir une idée un peu claire على كامل les détails اللي يكونوا عندي. Et justement, l'innovation اللي كاينه راح تكون في واحد من هاد les points ولا في plusieurs points من هادو. صح، هذه مليح نفهموها دركا باش من بعد كي نزيدو نروحوا نفهموا sustainable business model, SBM, راح يزيد عندنا يكون عندنا une idée plus claire. Canevas, ça veut dire هنايا عندنا شغل كي نجيو راح نرسمو، شفت، لازم يكون عندنا شغل pattern، يكون عندنا patron، يكون عندنا des motifs هكا ناخذوا عليهم باش يسهل لنا ال dessin. هذه c'est à peu près la même chose، شغل يسهل لنا كيفاش نبنيو ال business نتاعنا باش يكون عندنا une idée على كامل les éléments, les variables، متغيرات اللي يدخلوا في ال business نتاعنا. Alors, le BMC, c'est un outil très puissant, à peu près كامل les entreprises يخدموا به. Alors, il y a d'autres modèles. هذا le modèle اللي le premier modèle اللي كان من عند Osterwalder. من بعد خرجوا d'autres business models canevas, par exemple le Lean Canvas et d'autres, le Value Generator et d'autres modèles. Mais l'intérêt نتاعهم, c'est de visualiser en une seule feuille كامل les éléments تاع le projet نتاعي, que ce soit une entreprise واللي هو justement مخدوم على جالها, mais on peut l'utiliser aussi pour d'autres projets. بارك الله فيك وسام. Merci. Exactement. Ça aide à structurer les idées نتاعنا. Parce que علاش؟ Généralement, كي تبدا un projet ولا يكون عندك un projet، واش يصرى لك؟ C'est que تكون tellement excité. وحاب تخدم على l'idée نتاعك, c'est que le focus نتاعنا généralement, il est sur l'idée. ونبداو نخممو غير في l'idée وكيفاش نديفلوبيوها وكيفاش نقولها, et généralement ما نشوفوش d'autres variables اللي عندهم دخل مهم جدا بالنسبه ل l'idée نتاعي. Alors justement, le business model canvas, c'est que il nous oblige en quelque sorte de penser tous les variables اللي اكزيستيو واللي لازم نخمو فيهم باش نكريو le business نتاعنا. صح. هاد les éléments, ben, je vais passer rapidement sur ces éléments. إذا كان كاين une question précise عليهم, on va simplifier. Bien sûr. Alors, je vais essayer de simplifier un peu le canvas هذا. صح. شوف، نسيو نروحوا من côté ل côté. باش نكريو une entreprise، واش لازم لنا؟ لازم لنا نخمو في انا علاش نحوس نكري l'entreprise هذه؟ C'est quoi la valeur اللي راح نقدمها؟ وهنا نخمو في proposition de valeur et pas seulement valeur ajoutée. وهنا je vais faire la différence entre proposition de valeur et valeur ajoutée. صح. Valeur ajoutée معناها راهو déjà كاين un produit اللي existe في le marché وراح تجيب un autre produit اللي فيه حاجه زياده على هذاك le produit. Pas forcément quelque chose de nouveau. Et on n'est pas en train de parler d'une proposition de valeur, on est en train de parler d'une valeur ajoutée. قيمة مضافة للمشروع معناها ماهيش core value. Ce n'est pas une valeur importante en soi. صح. Mais la proposition de valeur, c'est la valeur la plus importante qu'on est en train de véhiculer à travers notre projet. معناها انا علاش كرييت le projet نتاعي؟ Par exemple, نقول لكم كاين des projets تقول لي مثلا علاش كاين les taxis, par exemple? علاش كاين les taxis? اللي كريا le premier اللي il a pensé à créer un taxi, علاش? Quelle est la proposition de valeur? Qu'est-ce qu'il nous propose comme valeur? شنو راهو يقدم لنا كقيمه للمجتمع هذايا avec des taxis? Afin de répondre à un besoin existant ou latent, oui. وشنو هو le besoin exactement? Justement, les propositions de valeur, on propose des valeurs لواش؟ Des besoins ou صح besoin هذه en général, mais les sustainable business model a des problèmes, pas seulement à des besoins, mais à des problèmes. On va faire la différence dans quelques instants. C'est besoin de se déplacer, assurer, faciliter le transport, d'accord? C'est le besoin de se déplacer, assurer et faciliter le transport. Alors, généralement, الناس علاش تاخذ, voilà, صح نقولوا عندك انت عندك bus وعندك taxi عندك un examen, par exemple, باش تلحقوه علاش ناخذ le taxi وما ناخذش le bus? Alors, le taxi par rapport au bus, it's solving a problem et ça répond à un besoin اللي هو le besoin تاعي, c'est que اني نلحق في الوقت. Alors, je veux arriver à temps وفي نفس الوقت c'est un peu plus d'assurance par rapport au bus et aussi le confort. Ça, en deuxième lieu. Il y a des gens qui ont pour eux le confort, c'est la valeur qu'ils cherchent le plus. Ça veut dire chaque personne, c'est pour ça la différence, c'est que نروحوا من la value proposition ما نقدروش نحكوا عليها ما نقدروش نحكيو على une proposition de valeur اذا بلا ما نحكيو على ال customer segment, على qui sont les clients, شكون هما les clients تاعي exactement et qu'est-ce qu'ils veulent. نعاود نرجع la proposition de valeur. دركا نقولوا par exemple انا par exemple نقولوا Rolex, par exemple. Rolex, pour les montres, وشنو تعطي لك comme valeur? علاش غاليه Rolex? انت كي تشري Rolex ولا واحد يشري Rolex, الناس علاش تشري Rolex, par exemple? Exactement, c'est la valeur apportée au client par rapport à son besoin ou à son problème. علاش نشري une Rolex? Hind, le taxi, ce n'est pas une valeur ajoutée par rapport au bus. C'est une valeur différente parce que le gain du temps, c'est différent de ne pas gagner du temps. La valeur en soi, اللي هي le gain du temps, هي اللي نخلصوا عليها. هنا ال value proposition علاش الناس تخلصنا؟ علاش الناس واش راهي تخلص؟ Ah, exactement. يعطيكم الصحة. Pour le luxe et le prestige. Exactement. Les gens payent pour avoir هاد le prestige. Alors, هنايا la valeur اللي رانا نقدموها للناس n'est pas une valeur ajoutée. Non. شوف كاين une différence. C'est la valeur en soi. Core value. Alors, هنا نتكلموا على une valeur qu'on donne aux gens, c'est la valeur تاع le prestige et avoir le luxe avec le prestige. Ce qui fait هذيك ça devient une valeur. Les valeurs, il y en a beaucoup. قادر تكون par exemple la facilité. Par exemple, دركا لو كان نجيو نشوفوا par exemple ياسير ولا les VTC en général, وشنو هو la valeur, la proposition de valeur نتاعهم par rapport au taxi normal? واش راح يعطينا؟ C'est l'accessibilité, parce qu'il y a des gens qui habitent dans des coins اللي ما يجوزوش عليهم les taxis. Alors, ياسير يقدر يلحق ليه. Alors, l'accessibilité en soi, ça devient une valeur. Et c'est une valeur, c'est la proposition de valeur, une des propositions de valeur, اللي يعطيها لنا le VTC. نقدروا aussi, on sait combien de temps, roughly speaking, à peu près, على بالنا شحال راح نديروا وقت. Ça aussi, c'est une proposition de valeur. C'est une valeur اللي راهو يعطيها لنا. Et c'est pour ça qu'on va acheter هاد le produit par rapport à un autre produit ou à un autre service. On va payer هذيك la valeur. Alors, les gens n'achètent jamais le produit ou le service en soi. شوف هذه ديروها في بالكم مليح. Personne n'achète un produit ou un service pour le produit ولا pour le service, mais toujours pour la valeur ou pour la proposition de valeur. معناها on ne choisit jamais. انا حاب نشري un laptop, je m'en fiche est-ce que le laptop هذا اسمه X ولا Y. Pour moi, ce qui m'importe, c'est la valeur que ce laptop m'apporte. ناس تشري par exemple Apple parce que premièrement, c'est prestigieux, parce que كي تفتح Apple, généralement, les gens conçoivent les gens اللي عندهم Apple comme plus ou moins plus branchés. Je ne sais pas, c'est une conception. تفكير مجتمعي قادر يكون صح قادر يكون مش صح. Peu importe. C'est une réflexion اللي لازم نمشيو فيها. واحد يشري parce que نشري هذا parce que il est rapide, parce qu'il me permet de gagner du temps, parce que ما يبلوكيش, parce que quand il bloqué, ça me dérange et c'est un casse-tête et je ne veux pas avoir de casse-tête. واحدة من les propositions de valeur les plus puissantes, c'est peace of mind. الناس تشري لهنا لهنا, c'est une des propositions de valeur les plus recherchées dans le monde. معناها si avec votre produit ولا avec votre service, vous arrivez à produire peace of mind, les gens vont acheter. Et si bien sûr vous pouvez véhiculer ça correctement à travers votre marketing. Ce qui fait la proposition de valeur, c'est pourquoi les gens vous payent. Qu'est-ce que vous donnez de différent? Qu'est-ce qui vous caractérise? Qu'est-ce qui caractérise هاد le produit? Ça peut être par exemple le prix. قادر انا الناس تشري حاجه هذه على جال حاجه ماشي هذه علاش؟ Parce que هذه c'est moins cher que l'autre. Alors هذيك moins cher, c'est une proposition de valeur. Les gens يروحوا لها باش يشروا parce que c'est moins cher. Ce qui fait, il y a pas mal de propositions de valeur qui existent et généralement, tout business est basé sur une proposition de valeur qui est véhiculée. ولازمنا نعرفوا نبداو بها. كيفاش نبداو بها؟ نبداو بها en comprenant ce que le client veut avoir. Et c'est pour ça, بعد proposition de valeur, qui est le premier point, عندنا le deuxième point qui est customer segment. شكون هو le client؟ شكون هو exactement؟ كي نقولوا شكون هو معناها رانا نحكيو على demographics، معناها نحكيو شحال في عمره، est-ce que y a une tranche d'âge اللي راني نخدم معاها، est-ce que un genre اللي راني نخدم مع les gens âgés، نخدم مع les petits، نخدم مع les adolescents، مع من راني نخدم؟ Est-ce que راني نخدم مع les femmes، مع les hommes؟ Est-ce que راني نخدم مع des gens de quelle catégorie sociale plus ou moins, bien que ما نحبش هاد la classification, mais bon, معناها des gens qui ont combien dans le compte, parce que اللي يخدم avec يحوس يبيع حاجه avec plus de 100 000 dinars ماشي كيما حاجه تاع 100 dinars، ماشي كيف كيف، ما ce n'est pas le même marché. Ce qui fait, c'est important de comprendre qui sont nos clients et qu'est-ce qu'ils veulent، وشكون هما واش يحتاجوا، qui et qu'est-ce qu'ils veulent. Cibler la clientèle. Et là, pour cibler la clientèle, exactement, on a plusieurs façons de les cibler. On a les niches. Les marchés الصغار هذوك اللي نحوسوا عليهم exactement, نروح في ال détail, عندنا des marchés diversifiés, segmentés, multi-sided platforms. En tout cas, je vais pas rentrer dans les détails هادو تاع ال customer segment. Peut-être que نديروا عليهم une autre formation, نحكيو عليهم في ال détail, parce que ça, c'est le plus important. ما نقدرش نمشي بلا ما نفهم ال client. Le client, c'est une pièce maîtresse في ال business. بلا client ما درت حتى حاجه. يقدر يكون عندك le meilleur produit dans le monde, la meilleure value proposition, proposition de valeur, les meilleurs channels, les meilleurs revenue streams, يكون عندك tout est merveilleux, mais تنسى les clients ولا ما ديرش soit soit في بالك les clients, ما كانش ال business, on a tout raté, صح. Monsieur Ayoub, pardon. نعم. Je pense Monsieur Tarek veut intervenir. تفضل تفضل. Vous pouvez activer vos micros, s'il vous plaît. Bien sûr. تفضل. Monsieur Tarek. Je pense qu'il a quitté la réunion. On continue. Merci pour votre attention. D'accord. Sans problème, اللي يحب un ajout ولا حاب une question directe ولا, sans problème, vous pouvez activer votre micro, vous demander de participer sans problème. Pardon, je n'ai pas vu le ما كنتش نطلع les participants, c'est pour ça que je n'ai pas vu ça. Je vais la mettre de côté هكا, comme ça je pourrais avoir et voir aussi les interventions. Vous avez aussi une intervention de Madame Zhor. Alors, est-ce que نقرا لك le commentaire, Monsieur Ayoub, ولا vous pouvez le voir? Oui, bien sûr. D'accord. Donc, je pense qu'on ne doit oublier la valeur supplémentaire pour le porteur du projet, qui est de prouver qu'il est capable de créer. Quel est votre avis? Elle voulait savoir votre avis. D'accord. Oui, bien sûr. Parce que tout projet, مهما كان le projet هذا, que ce soit dans le côté business ou le côté sociétal ولا même pour les ONG, même pour le côté associatif, généralement, la base, c'est l'être humain. Et كي نحكيو على l'être humain, نحكيو على aussi self accomplishment. نحكيو على self accomplishment. Ça veut dire les gens اللي يدخلوا في un projet, واحد من les besoins essentiels اللي يكونوا عندهم, c'est de se réaliser. معناها de يشوف بلي voilà, il est utile في le monde هذايا. هذا le sentiment هذا en soi, c'est un sentiment capital بالنسبه l'être humain en soi, ماشي غير l'entrepreneur, mais pour l'entrepreneur, c'est beaucoup plus. معناها يشوف بلي l'entrepreneur, c'est pour ça que l'entrepreneuriat, c'est un état d'esprit. علاش état d'esprit? Parce que l'entrepreneur, pour lui, l'accomplishment ne peut se faire que en faisant, que en entreprenant quelque chose, que ce soit le côté, parce que كي نحكيو على l'entrepreneuriat en général, en tant que terme générique, on ما نحكوش عليها que dans le business, نحكوا عليها aussi dans le côté associatif, parce que ceux qui sont en train de créer des projets في le monde associatif, c'est aussi des entrepreneurs. برك la façon, le côté business, il est un peu différent. Mais كي نحكيو عليها بالمدى الضيق, نحكيو على l'entrepreneur comme businessman. C'est pour ça qu'il y a une différence في l'anglais entre un entrepreneur et un businessman. Ce n'est pas la même chose. L'entrepreneur est beaucoup plus intéressant parce que ce n'est pas qu'un businessman. Ça peut être un businessman, mais c'est aussi un entrepreneur. C'est celui qui crée, qui nous donne une valeur ajoutée pour la société. C'est important en commençant par l'accomplissement de soi. Ça. نعاود نشوف quelques questions بالك هكا. Oui, vous avez une autre question de la part de Radia. Si on a plusieurs cibles, est-ce qu'on fait plusieurs canevas? Ah, يعطيك الصحة. Merci beaucoup pour cette question. Le Canva, justement, c'est fait pour être qu'un seul Canva واحد. Mais le Canva n'est pas statique. معناها اليوم رانا justement هو Ousterholt اللي créa le Canva هذا قال لك انا نخدم les post-it. قال انا je mets des post-it parce que je peux les déplacer, en même temps je peux les changer. Mais pour les cibles, généralement, la cible ما تكونش كاين بزاف ناس لما نديروا des sessions de coaching تقول له شكون la cible نتاعك يقول لي كامل. غادي يقول لك كامل معناها c'est personne, parce que كامل c'est personne. ما تقدرش تكون la cible نتاعك كامل للناس صح. واش راح نديرو? On va cibler حاجه هنا راح ندخلوا شويه في ال customer segmentation معليش. عندك ال segment تاعك le plus important. من بعد عندك في le segment هذاك نتاعك عندك des niches. Par exemple, انا je suis en train de I'm targeting, par exemple, عندي un produit cosmétique و je suis en train de viser les femmes, صح. ومن بعد في les femmes هذيك, je suis en train de viser les femmes qui travaillent. من بعد في les femmes هذوك qui travaillent, je suis en train de viser les femmes qui travaillent qui ont plus de 50 000 dinars في ال budget نتاعهم. ومن بعد نزيد نطلع, معناها je suis en train d'avoir un segment كبير. من بعد في le segment الكبير هذاك واش نجي نروح طب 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 نروح les segments, les niches الصغار. Parce que علاش؟ حنا on a une règle générale في ال business اللي هي la règle de Pareto. Justement, elle est utilisée un peu partout في la gestion du temps et un peu partout dans le monde, bien que Pareto créa l'économie. يقول لك 80% de ce qu'on est en train de faire et de la cible اللي راهي عندنا, elle génère 20% du profit et 20% de notre cible, elle génère 80% des profits. ال niche اللي تخدم عليها, c'est justement le 20% هذه. Par exemple, نعطيك un exemple précis. Une des entreprises qu'on est en train de coacher, il travaille sur un produit donné. صح. Le produit نتاعهم هذاك, c'est un produit pour les deux genres, pour les hommes et les femmes. صح. Mais généralement, les clients تاعهم, c'est des femmes. Alors, في ال marketing, كي يديروا par exemple des boosts في الانستغرام, قلنا لهم ما تزيدش دير boost cibler فيه les hommes et les femmes. كي دير boost, cibler فيه برك les femmes. علاش؟ Parce que les femmes sont 80% de votre clientèle. علاش انا نخسر نروح نخسر انا ال boost نتاعي على 80% اللي ils me donnent seulement 20%؟ علاش ما نسيبليش ال 20% هذيك qui me donne 80% de mon chiffre d'affaires? Ce qui fait on va penser efficience. انا كيفاش هذيك كيفاش le peu يجيب لي le maximum et je vais aller من marché اللي هو شويه كبير ونبدا نروح لل niche. Les gens généralement pensent que انا قد ما يكون عندي بزاف ناس, ça veut dire قد ما يكون عندي une variation des variétés في les segments, c'est bien. Mais contre-intuitivement, ce n'est pas vrai. في ال business على بالنا بلي كل ما يكون عندك des segments صغار باينين, segment صغير ماشي معناها marché صغير. Et justement, là est toute la différence. كاين une différence بين segment صغير وبين marché صغير. Segment صغير, ça veut dire راني نخدم على مجموعه معينه من الناس. قال مثلا راني نخدم على 100 000 شخص, le segment تاعي فيه 100 000 شخص. هذا c'est un marché, c'est pas un segment. ال segment تاعي, c'est que 100 000 شخص هذوك شكون فيها؟ واش فيها exactement؟ Ce qui fait لازم il faut faire la différence entre شكون راني نتوشي et هذوك est-ce que le marché نتاعهم كبير ولا لا لا. تقول لي par exemple, je suis en train de toucher, par exemple, كاين des maladies rares اللي qui touchent 200 personnes في le monde كامل. Est-ce que je peux avoir une entreprise pour servir هاد les personnes؟ واش رايكم؟ Est-ce que je peux avoir une entreprise qui sert 200 personnes? D'accord, Kenza, on a non. Je vais revenir à Ashraf et Wissam. Je vais relire les interventions. Je termine هاد le point et je reviens les interventions. Oui, parce que c'est. Non. D'accord. صح. شوفوا هنا l'intérêt تاع ال business model شحال fort. Non pas être conséquent, tout dépend du produit. صح. هنا justement هنا ال business model علاش important? Parce que ça nous donne une vision globale ويعطينا une réponse pas directe هكا oui ou non. وقتاش هي généralement non, parce que le marché صغير, 200 personnes, c'est un marché اللي هو صغير. Mais si j'arrive à faire en sorte que le revenue stream هذه اللي رانا نشوف فيها هنا واحد من les composants تاع ال business model n'est pas un revenue stream basé sur les 200 personnes, mais sur d'autres personnes. راح نعطيكم un exemple بعد دقائق معدودات. هنا نقدروا نقولوا même هذوك les 200 personnes ماشي هما les clients تاعي برك. Alors les clients تاعي, c'est beaucoup plus que les 200 personnes هذوك. Ce qui fait, celui qui va bénéficier de mon service n'est pas forcément celui qui va payer pour mon service. Et ce n'est pas forcément mon marché. جماعه ركزوا معايا في l'idée هذه parce qu'elle est très importante. اللي راح نعطي له le produit ولا le service اللي راح celui qui va bénéficier du produit ولا du service هذا le client final صح. هذا ce n'est pas forcément celui qui va payer, ماشي هو اللي لازم يخلص صح. Et ce n'est pas forcément celui qui va bénéficier ولا qui va faire durer mon projet صح. نعطيكم exemple واشرف وسام ما نسيتكمش دوك نعاود نرجع لكم برك حبيت نكمل le point هذا تاع ال customer segment. على بالكم لو كان نمشوا في ال customer segment ما تخلصش mais bon معليش نعطي exemple مفيد في هذا le point parce que c'est un sustainable business model, c'est un exemple تاع SBM اللي نزيدو نفهموا به les SBM اكثر صح. كاين واحد l'entreprise في واحد le quartier في البرتغال صح. هذاك le quartier, c'est un quartier تاع des favelas. Alors, c'est un quartier des gens pauvres. Et واش صرا le quartier, parce que les gens هادوك qui sont pauvres, généralement ما يكملوش قرايتهم et le taux de criminalité طالع في la région هذيك. Comme vous savez, c'est Portugal, c'est un pays touristique. كاين des boutiques اللي دايرين بهذيك المنطقه هذاك بهذاك الحي القصديري وهذاك la région هذوك ولا فيها بزاف سرقه بزاف la criminalité. Alors, généralement نقص le taux de touristes اللي يجوا ليها صح. جا واحد, il a créé un business. وشنو هو le business هذا؟ Il a créé une académie d'arts martiaux في هذاك ال favela في هذاك البيوت القصديريه, académie d'arts martiaux. تقول لي واش دخل l'académie d'arts martiaux هنايا صح؟ نقول لك زيد اكثر من ذلك l'académie d'arts martiaux هذيك les gens اللي يجوا ليها ما يخلصوش. تقول لي آه كيف هذا ماهوش un business? Ben si, parce que هما c'est les bénéficiaires. Les bénéficiaires شكون هما؟ Bénéficiaires هما هذوك les jeunes تاع ال quartier هذاك ما يصيبوش وين يروحوا. Alors, la personne هذه, elle a créé l'académie تاع les arts martiaux. علاش؟ باش تجبدهم l'académie هذيك, surtout pour avoir un bon role model, pour avoir un bon exemple. علاش؟ Parce que généralement في les favelas هادو les gens دائما يتاثروا, les petits كي يبداو يطلعوا يتاثروا ب les gens اللي هما الواعرين تاع الحومه هذيك زعما les gens les criminels تاع الحومه généralement. علاش؟ Parce que ما عندهمش القدوه المناسبه ما عندهمش role model مناسب. Alors, quand il a créé هاد l'académie واش ولا؟ ولات الناس تروح ليه. Premièrement, عندها وين تجوز وقتها. Deuxièmement, بدات تتاثر ب un modèle différent صح. تقول لي وراه le business لهنا؟ راني جايك صح. هنا il a réglé quel problème? Il a réglé le problème de taux de criminalité اللي كان موجود في la région هذيك. تقول لي بصح هذا كيفاش وراه ال business؟ ونقول لك انا بلي السيد راهو يدخل دراهم. تقول لي كيفاش راهو يدخل دراهم ياك الناس ما يخلصوش؟ في رايكم كيفاش يدخل دراهم هذا؟ C'est quoi son business plan? C'est quoi son business plan? Et justement, juste pour répondre à la question هذه تاع كيفاش le bénéficiaire, ce n'est pas toujours celui qui paye ولا c'est une stabilité et par conséquent attirer des touristes, les touristes. صح. L'État. L'État, les touristes. Ça pourrait être ça, les touristes et l'État, mais هو le business model تاعو, c'est les boutiques sur place. Les magasins اللي دايرين بهذاك le quartier, parce qu'ils veulent avoir un peu plus de business, parce que كي نقص le taux de criminalité, les touristes بداو يجيو اكثر. Alors, ils ont un meilleur chiffre d'affaires. من هذاك chiffre d'affaires يعطوا له, ce qui fait هو il a des bourses. Il crée des bourses les jeunes هذوك. Ça veut dire شوفوا le client اللي هو les jeunes هذوك ماهمش يخلصوا. Mais le service راهم متوجه ليهم directement. Mais le business model تاعو عنده علاقه ب les partenaires واللي هو واحد من les éléments الاخرين اللي راكم تشوفوه هنايا, key partners, à gauche, en haut à gauche في ال canevas. هو il génère du revenu d'une façon indirecte. ما لاوش يدير يروح يشوف les magasins اللي دايرين به et les magasins يخلصوه. Ça veut dire هو pour lui, il a un business. Le business, il est florissant ويجيب à chaque fois يقدر يفتح الباب d'autres personnes باش يدخلوا l'académie نتاعو. فشوفوا ال business هذا وشنو هو. هنا عندنا les clients qui sont les gens qui bénéficient, ماشي les clients, c'est les gens qui bénéficient du service. ما همش هما les gens qui payent. حنا رحنا شفنا حاجه واحده اخرى qui paye pour ça. Et voilà, les business models, sustainable business models, généralement c'est des business models qui sont innovants. علاش? Parce que ils innovent في واحد من les points هادو تاع ال business model canvas. Je vais prendre les questions باش ما نطولش عليكم, parce que je ne veux pas rater les questions تاعكم. Je pense que customer segments devrait être pensé en premier. Et c'est à partir de ce dernier que le besoin se constate. Le problème initial constaté qui devient une solution, puis un service ou un produit, etc. Donc, la valeur proposée n'est qu'une réponse à ce segment. Donc, il est recommandé de commencer par customer segments, puis value proposition. Exactement. Alors, en réalité, في الحقيقة، هاد le canvas autant que pensée كي بدا من الاول بدا بلي la proposition de valeur تجي ومن بعد elle va répondre à customer segments. Mais en réalité, la réalité de la chose, on commence toujours par les gens et leurs problèmes. Qu'est-ce qu'ils ont comme problème? C'est quoi le problème? D'ailleurs, même, on commence par le problème. Donc, je vais expliquer quelque chose d'autre. وشنو هما les éléments clés تاع un business model et تاع une entreprise en général quand même. Sauf si on a déjà une valeur proposée, ajuster selon le public cible, niche, et chacun aura sa stratégie. الله أعلم. Justement, هاد la stratégie وين يكون عندنا une valeur proposée ومن بعد on va l'ajuster à un public cible, ce n'est pas trop bénéfique. و généralement, les gens qui font ça, يبداو من la valeur proposée ومن بعد يروحوا لل public, généralement, ils essayent toujours de créer l'idée ومن بعد يروحوا لل segment. Alors que ça, يقول لك دوكا على بالنا بلي never fall in love with your idea. Et généralement, علاش ما تطيحش في l'idée نتاعك? Parce que l'idée en soi peut changer. Il faut se fixer le problème et le besoin, ماشي l'idée en soi. بزاف des compagnies اللي غلطوا هاد الغلطه و they fell in love with their ideas, كيما Nokia, كيما Kodak, وين كان عندهم plus de 70% du marché, mais tellement حبوا le produit تاعهم ما حبوش يبدلوه, alors qu'il y avait des changements, il y avait d'autres paramètres اللي كانوا يتبدلوا, mais ما مشاوش معاهم. Alors وين راهي Nokia? وين راهو Kodak درك? صح. Un canvas est dédié à un projet, mais il peut être modifié suivant la conjoncture, l'avancement, à ne pas confondre avec l'action de cibler sa clientèle. Cibler sa clientèle, c'est être efficace sans gaspillage. Très bien, exactement. Un segment de 200 personnes, non pas, non. Mais les bénéfices peuvent être conséquents, tout dépend du produit, exactement. Donc, le côté professionnel, non, mais pour la société, oui. Il faut l'étudier avec l'aide du BM, qui peut nous donner une estimation plus ou moins correcte de nos gains. Ok, très bien. Les intermédiaires, c'est l'étude de marché afin de savoir et de connaître toutes les catégories qui peuvent bénéficier de ma production et par conséquent de connaître l'ampleur et l'étendue ainsi que l'écoulement de ma production et de mon produit, bénéficier, pardon, et apporter une stabilité et par conséquent attirer les touristes. Très bien, comme ça. ما شاء الله, j'adore le public اللي راه معانا اليوم, vraiment. صح يعطيكم الصحة, بارك الله فيكم. Parce que généralement, في la majorité تاع les formations, on a un public plus ou moins néophyte, on peine à leur expliquer les détails, معناها راح نبقاو في les généralités. Mais je vois que j'ai un public averti ويعطيكم الصحة بزاف, ça me réchauffe le cœur, vraiment. Une rentabilité d'une manière indirecte, d'autres quartiers veulent dupliquer l'expérience, vont payer pour venir faire la même expérience. Ah, هنا نحكيو على la scalabilité, exactement. Donc, شوي نجيو ليها, qui justement un business plan, pardon, un business model, c'est اللي هو durable. واحدة من les caractéristiques تاعو, c'est la scalabilité, c'est la reproductivité. معناها la reproduction, معناها le business model تاعي نقدر نطبقه على حاجه واحده اخرى. Il y a plusieurs façons de faire ça, parce que نقدر ندير حاجه يسموها le scale deep. Ça veut dire ناخذ par exemple انا خدمت على des produits, مش عارف انا, je sais pas, des microphones, صح, من بعد نجح لي le processus اللي خدمت به les microphones, نروح نخدم des baffles. هذا اسمه scale deep. Alors, c'est le même process pour un autre produit plus ou moins اللي يتشبه le produit اللي بديت به. وكاين d'autres façons pour reproduire l'expérience. Donc نعاودوا, je pense بالك نعاود نرجع ليها ان شاء الله. C'est pas facile de convaincre les vendeurs. Je pense que la situation en Algérie est très spéciale. C'est ce qui nous empêche. Ce qui peut convaincre les vendeurs, c'est les résultats. Parce que هو كي بدا ما بداش قبل راح les vendeurs قال لهم voilà انا واش راح ندير لكم. Il y avait un début. وهذاك le début في ال début نتاعو ما كانش يدخل des revenue streams, c'est pour ça on parle de startup. ما كانش يدخل دراهم في ال début, ما كانش successful, mais au fur et à mesure بداو les conséquences اللي هنا نحكيو على même le problème. لما يجي عندنا un problème, عندنا واحد l'outil باش نفاليديو le problème نتاعنا. Pas de son? Est-ce que راكم تسمعوا فيا? Je ne sais pas. حميده تقولنا pas de son. Est-ce que vous m'entendez? Oui, c'est clair. Ah, très bien, صح, très bien, صح. كاين واحد l'outil نفاليديو به le problème ولا le besoin تاعنا, يسموه l'outil SIN. SIN شنو معناها SIN? SIN عندنا spillovers, عندنا importance, وعندنا neglected. انا باش نجي نخدم على un problème donné, حاجه اللي راهي صاريه في la société, un besoin ولا un problème, الحاجه الاولى اللي نشوفها وشنو هما ال spillovers تاعو. Spillovers, c'est وشنو هما les conséquences تاع le problème هذا, وشنو هما les retombées تاع le problème هذا, positives et négatives. Par exemple, la personne هذه اللي خدمت على ال martial art academy, justement خدمت على ال spillovers. Alors le côté revenue stream, le côté كيفاش نجيب دراهم, كيفاش ندخل دراهم, جابتها من هنا. عرفت شكون هو المستفيد وراحت اتاكات المستفيد, ماشي المستفيد المباشر ولكن المستفيد غير المباشر, معناها راحت لل spillovers, صح. Un autre point, c'est l'importance de mon produit ولا du marché. معناها ما نقدرش ندير un business وين يكون le marché نتاعي صغير بزاف. Généralement, les investisseurs ما يمشيوش في les marchés اللي يكونوا صغار ولا un marché اللي خلاص شغل تعطي له بعد خلاص ما كانش marché, sauf si j'innove, يكون عندي une innovation في le business plan. و je vais donner l'exemple تاع Xerox, parce que l'exemple تاع Xerox, c'est un exemple اللي مشهور واللي بزاف من بعد عاودوا ils ont utilisé le même modèle, le même business model تاع Xerox. Le troisième point, اللي هو un point très important, c'est que le produit اللي existait ولا le problème هذا ولا le besoin اللي كاين, il est négligé. وشنو معنى négligé? معنى les solutions dominantes اللي يسموهم les ADS, Alternative Dominant Solutions, les solutions dominantes qui existent في le marché ne sont pas en train de régler le problème ولا ils n'arrivent pas à régler le problème à 100%. Ce qui fait انا باش نفاليدي l'idée اللي راني نخدم عليها, l'idée هذه باش نكمل فيها لازم يكون le problème اللي راني نخدم عليه ولا le besoin, il a des retombées, ماهوش حاجه صغيره برك ومن بعد ما عندهاش des retombées, ce soit positif ولا négatif. معناها علاش positif ولا négatif? معناها positif معناها est-ce que je suis en train de faire gagner, de faire, نقدروا نقولوا de donner du plaisir aux gens ولا de prévenir de la peine, gain or pain. معناها est-ce que je suis en train de faire une chose qui est en train de leur donner du plaisir, هذا gain, ولا je suis en train de leur donner un produit ou un service qui permet de bloquer un mal, معناها pain, de la peine, صح. زوجة c'est important. وهنا كي قلنا 200 personnes, généralement 200 personnes ما نقدرش ندير عليهم un business, sauf si le business تاعي ما يكونش one time payment, ما يكونش في revenue stream, في la façon comment je vais avoir de l'argent, ما يكونش un seul paiement, خلاص شريت حاجه, c'est bon, خلاص. هنا 200 personnes, automatiquement je peux pas avoir un business sur 200 personnes. يخدموا عليها les associations. Mais si j'arrive à faire payer les gens d'une façon récurrente, هنايا نقدر نحكي على un marché plus grand, malgré que la clientèle صغيره mais le marché كبير, صح. Neglected معناها les solutions dominantes qui existent ne répondent pas aux attentes des clients ولا des partenaires, صح. Est-ce que كاين une question jusque là? Est-ce que كاين كاش question حتى لهذا le point? Déjà 1h13. Est-ce qu'il y a une question? Non, tout est clair, merci. يعطيكم الصحة. صح. Alors, حكينا على proposition de valeur, على customer segment, وكما قال أشرف, customer segment, généralement, ça passe avant la proposition de valeur في la réflexion moderne تاع les business model canvas. من بعد نخمو في customer relationship, c'est quoi la relation اللي راح تكون بين ال customer segment و la proposition de valeur. قادرة تكون une relation directe, une relation automatisée, ça dépend. معناها est-ce que, par exemple, نعطيكم un exemple على les relations, est-ce que le client هذا كي يجي راح يشري يقابلوا انسان ولا تقابلوا آلة? Est-ce que il va avoir est-ce qu'on va avoir, par exemple, واحد يهضر معاه, واحد يسقسيه, بنادم صح, ولا on va avoir un bot اللي راح يجاوبه, اللي راح يهضر معاه? معناها la relation هنا elle est différente, وهذه عندها علاقه بال channels, بلي منين كيفاش راح نوصل لل client تاعي هنا. وعلى فكره امازون هذا هو هذا l'innovation تاعو, c'est في ال channels, في les canaux اللي عندهم علاقه بين ال customers و la proposition de valeur. قبل امازون كانوا الناس كامل يبيعوا كتوبات. Oui, on peut avoir plusieurs canaux à la fois. قبل امازون الناس كامل كانت تبيع كتوبات, mais واش كانت الناس دير pour avoir le livre هذاك? الناس كانت تروح للمكتبه تشري كتاب وتعاود تجي. معناها le canal اللي كان existait, c'est un canal physique وين لازم له يروح ويعاود يجي, صح? واش دارت امازون? نحات le côté physique هذاك. الانسان ولا في دارو يجيه الكتاب, هو قاعد في دارو ويجيه الكتاب. Ça veut dire ils ont changé le canal هذاك اللي كان existait من قبل, ومن بعد ils ont automatisé le canal un peu plus, كرياو الكيندل اللي هو l'appareil تاعهم هذيك اللي تقرا les الكتوبات, ولاو يجيو كتوبات قبل يطلعوا فيها. Oui, Kindle, exactement, la liseuse. من بعد زادوا طلعوا اكثر, ولاو باش يوصلوا لك سلعه الان راهم يخدموا ب des drones, ils sont en train de faire les essais sur les drones. معناها لا يوصلك ب un drone, يوصل لك سلعه. Ce qui fait هنا on n'est pas vraiment en train de dire est-ce que Amazon c'est bien ولا لا, parce que Amazon يبقى من c'est un corporate business, n'est pas un social business. Le business plan تاعو c'est corporate, ماهوش social, mais on est en train de connaître وشنو هو كيفاش, en quoi ils ont innové. Maintenant, ils sont en train d'innover encore plus مع Alexa, وين تقدر directement تهدر, قال انا خاصني الكتاب هذاك, يجيبوا لك الكتاب هذا. En tout cas, les canaux خدموا على هذا le côté, خدموا على ال côté canaux, صح? دركا كل واحد واش من ال côté يخدم عليه. Par exemple, revenue streams, كيفاش نجيبوا دراهم ولا كيفاش يدخلونا دراهم هادو, صح? هنا par exemple Spotify خدموا على هذا ال côté, على revenue streams. قبل Spotify الناس, c'est bon, ولات زلت ما تخلص على الموسيقى, الناس ولات ما تخلصش. قبلها كان ال CD, كيف انت باش تروح تشري تحب تسمع غنيه لازم لك تشري l'album كامل, صح? بعدو جات Apple بدلت شويه في الحاجه avec iTunes, جابوا لنا système جديد مع iTunes, تخلص على ال track, تخلص على la chanson اللي عجباتك, ما تخلصش على le CD, l'album كامل. جات Spotify بدلت le revenue stream model, واللي هو ال business model تاعها كان différent, وين جات وقالت لك non, انايا الناس تسمع, c'est free, مجانيه, ولكن نعطي لهم des publicités, صح? بداو يدخلوا دراهم les publicités, les publicités هذوك دراهم تاعهم يقسموهم على les artistes. ومن بعد ils ont un peu changé encore une fois le modèle تاعهم, toujours l'innovation كانت في revenue streams, وكرياو ce qu'on appelle le business model اللي هو ال freemium business model. لما نحكيو على ال freemium business model معناها عندك تسمع free, بصح كاين تحب تخلص, voilà, يزيدوا لك les options ولا ينحوا لك la publicité, par exemple. وهذا اللي existait في Duolingo, par exemple, اللي هي l'application المشهوره تاع les langues, و existait في pas mal de startups, existait فيهم هذا ال business model, ce qui fait le business model freemium. هنا l'innovation كانت في le côté هذا exactement. معناها هنا on est en train de parler de ce côté-là, معناها un côté très important ثاني في ال business model, l'innovation في ال business model, صح? من بعد كاين d'autres points aussi. هذا le côté à droite هي الحاجه اللي يشوفها ال client, اللي يشوفها العالم, اللي يعرفها. وكاين ال côté gauche تاع ال business model canvas, c'est le côté interne تاع l'entreprise اللي فيه les activités, وشنو راهم يديروا exactement, qu'est-ce qu'on est en train de faire pour réaliser les objectifs نتاعنا, quelles sont les ressources اللي رانا نخدموا بهم, quels sont les partenaires تاعنا, من بعد quels sont les costs نتاعنا, ainsi de suite, صح? Est-ce que كاين une question jusqu'à maintenant? Parce qu'on va passer à un autre point. Un abonnement qui nous permet d'accéder à un contenu sans pub, la gestion interne de chaque entreprise. Exactement. Alors, le côté gauche, c'est le business model canvas. On est en train de parler beaucoup plus sur la gestion interne تاع l'entreprise. و le côté droit, رانا نحكيو beaucoup plus على الحاجات اللي نشوفوهم. Et l'innovation, elle peut être dans un élément في هاد les éléments. Parce que نسمع بزاف الناس يقول لك هند الكام. Alors Hind, je pense qu'elle veut parler. Hind, vous pouvez activer votre micro et parler sans problème. فكروني برك نعاود نحكي لكم على ياسير وعلى l'innovation. Est-ce que ياسير c'est startup innovative ولا لا لا؟ Ah, je vais essayer d'activer. Est-ce que vous pouvez activer le micro de Hind, s'il vous plaît? معليش تفضلي تفضلي هند. Les outils pour une étude de marché efficace. نحكيو عليها درك شويه ان شاء الله اذا كفانا الوقت parce que l'étude de marché en soi هي déjà عالم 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 تاع l'étude de marché كيفاش ندارو شنو نحكيو. بالك فكريني قبل ما تخلص la formation ان شاء الله je vous promets نهضر عليها. Exactement, c'est un sujet كبير بزاف mais معليش نعطي لك des éléments clés اللي au moins يعطوا لك شغل comment, parce que واحد من les éléments clés تاع ال sustainable business model, les SBM, c'est l'empathie. C'est comment entendre nos clients. Comment connaître le besoin de nos clients. كيفاش نحط روحي في بلاصتهم، كيفاش نفهمهم. Et là, on a des outils de travail اللي نخدموا بهم. Et bien sûr, كاين les outils اللي existaient. Exactement. Comment on peut être à l'écoute de nos clients et de ceux qui ont besoin de notre produit ولا de notre service. C'est un sujet hyper important. اللي ما يقدرش واحد يبدا l'entreprise تاعو يديفلوبي l'entreprise تاعو بلا ما يسمع les clients تاعو. واحدة من les erreurs fondamentales اللي تندار في l'entrepreneuriat en général, c'est que l'entrepreneur يبازي برك على le produit تاعو ولا le service تاعو ويبقى يديفلوبي في le produit في le service مع le développement مع le design وحاصل في هاد les trucs, alors que le produit نتاعو بلا customer means nothing. L'élément clé d'un business plan, c'est le client. وراح نحكيو عليه في الحقيقه. Il y a trois éléments clés اللي يكونوا عندنا. D'accord, معليش نعطي لكم les trois éléments clés. Pardon, نعطي لكم برك واحد la façon de concevoir les choses باش نكونوا فاهمين وشنو هما les éléments clés اللي نخدموا عليهم في l'entreprise. قال انا عندي une entreprise وشنو هما les éléments clés تاعي. Partager l'écran. D'accord, نحط chat box منا. Très bien. Alors صح, ce dont on a besoin باش نكريو l'entreprise تاعنا وشنو هما le triangle تاعي على واش يخدم pour générer de la valeur, ماشي pour capturer de la valeur برك, pour générer de la valeur. كاين هنا l'importance باش نديروا la différence بين sustainable business model وبين business model normal. Business model normal, l'intérêt تاعو c'est la capturer value, capturing value, mais le sustainable business model, l'intérêt تاعو c'est generating value, ماشي capturing value برك. صح, mais bien sûr, le début تاعنا, le démarrage تاع n'importe quel produit, تاع n'importe quel service يبدا ب le problème ولا ب le besoin. نشوف le problème ولا le besoin qui existe dans le marché نتاعي. صح, وعندي trois éléments clés de n'importe quelle entreprise. L'élément الاول, c'est les gens, people, وراح نزيد نشرح وشنو معناها اكثر. Le deuxième élément, c'est le processes, comment je suis en train de faire, la méthodologie اللي نخدم بها, comment je suis en train de faire les choses. هنا c'est qui, هنا c'est comment, هنا c'est le marché نتاعي وين راني راح نخدم. هاد les trois éléments, c'est les éléments clés d'une entreprise ولا تاع باش نمونتي l'entreprise نتاعي. نبدا نزيد نفصل فيهم شويه اكثر. People, وشنو معناها people؟ اول حاجه بالنسبه لل people, c'est les intérêts. وهنا ما نبداش برك ب les gens que je vais servir, mais نبدا ب l'entrepreneur en soi. انا c'est quoi mon intérêt? Est-ce que j'ai un intérêt في le projet نتاعي هذيك؟ Est-ce que je suis intéressé? Est-ce que je suis passionné par mon projet ولا لا؟ قال انا je suis pas passionné par l'éducation, نروح نخدم في l'éducation, c'est faux, ما نقدرش ننجح فيها parce que ce n'est pas mon domaine. قال انا je suis pas passionné par l'environnement, نروح نخدم في l'environnement. C'est faux parce que je suis pas passionné par ça. Il faut trouver sa passion, نخدم في la passion. Qu'est-ce qui nous intéresse en tant qu'entrepreneur? معناها les gens qui sont à l'intérieur de l'entreprise. L'entrepreneur, le fondateur, le cofondateur, les gens qui sont avec la team نتاعي. Et justement, c'est l'élément, le premier élément اللي نحوسوا عليه كي نجيو نفورميو la team نتاعنا, le groupe نتاعنا اللي يخدم على l'entreprise نتاعنا. Deuxième élément important, est-ce qu'on est engagé ou pas? ما يكفيش qu'on soit intéressé, qu'on soit passionné par ça. Généralement, la passion, elle engendre l'engagement. Mais il y a des gens qui ne sont pas, ce n'est pas des gens engagés. يبدا من بعد خلينا منها. Il faut, إذا حاب تروح بعيد في l'entrepreneuriat, ça nécessite du commitment. Ça nécessite des gens qui sont engagés. Tout le temps. ما نقدرش ندير un projet ولا ما يقدرش يكون معايا في les gens qui sont avec moi en train de monter le projet, des gens qui ne sont pas engagés. Troisièmement, un élément très important aussi pour people, c'est est-ce qu'on a le savoir et le savoir-faire nécessaire pour l'entreprise ou le projet اللي رانا نحوسوا عليه. إذا ما عندناش, parce qu'il faut avoir ça, il faut cocher, هادو c'est checklist. هذه c'est une checklist. إذا كان نقصت وحدة, pas la peine. لازم تكون كاينه باش نبداو. Alors, on n'a pas le savoir, on n'a pas les compétences. Qu'est-ce qu'il faut faire? عندك deux choix. Premièrement, c'est de se former. انا لازمني نخدم un projet ou c'est un projet IT ولازم لي في ال développement نتعلم développement صح. Sinon, j'engage quelqu'un avec moi dans la team qui me complète, qui a avec le savoir ولا les compétences. Les soft skills et les hard skills. On est en train de parler des deux skills. Justement, على هذيك خلينا واحد relationships, parce que relationships, ça fait partie des soft skills qui sont très importantes. راح نهضروا عليها dans quelques secondes. نقرا برك وشنو كتبتو. Et si tu es passionné à l'entrepreneuriat, il faut se mettre à la place du client, oui, être à l'écoute. Pour la plupart, ils sont passionnés par l'argent et non par le projet en lui-même, afin d'obtenir toutes les autorisations et agréments. Le problème, lorsqu'on est passionné que par l'argent, c'est que ما نروحوش بعيد et on n'arrivera pas à se sentir épanoui. بزاف ناس عندهم دراهم mais تصيبهم ils se suicident مع التالي الله يعافينا ولا ils sont malheureux dans leur vie parce que l'argent, ça peut faire le bonheur, mais ce n'est pas forcément le bonheur. Ça peut faire le bonheur, l'argent. ما نامنوش بهذيك l'idée تاع l'argent ne fait pas le bonheur. Ce n'est pas forcément vrai, mais كاين حاجه كبر من l'argent, c'est la passion, parce que شحال être riche, بزاف ناس يقول لك انا je veux être riche. وشنو معناها riche بالنسبه لك? Parce que pour certains, riche, c'est avoir une voiture, avoir une maison, avoir un lot de terrain, avoir 200 millions de dinars في le compte. C'est quoi riche? Riche, ما عندهاش limite. Et justement, si on cherche seulement être riche sans savoir وشنو هو les limites تاعنا, on va jamais être heureux parce que c'est quelque chose d'infini. ما يخلصش. C'est pour ça qu'il faut avoir avec le côté راني عارف واش راني ندير, parce que c'est ce qui compte, ce n'est pas d'arriver à faire ce qu'on veut, mais l'expérience en soi هي اللي تخلينا نكونوا heureux. نعطي لكم un petit exemple تاع كي كنا صغار ولا même maintenant كي نجو رايحين بلاصه, par exemple on va faire un voyage, قال بلاصه انا حابين نروحها ولا رايحين للبحر ولا رايحين par exemple الغابه ولا حاب رايحين بلاصه ولا ال parc ولا حاجه صح. كيقولوا لنا les parents راكم رايحين لل parc par exemple, وقتاش نفرحوا? Est-ce que كي نوصلوا لل parc? وقتاش نفرحوا? Avant, oui. Alors نفرح من le moment اللي راني عارف بلي راني رايح لل parc حتى toute la route اللي نكون رايح ليها لل parc وانا فرحان كامل الطريق وانا فرحان كي نلحق ثم فرحان. Ce qui fait, the journey is what matters. C'est هذيك l'expérience كامل qui fait la différence. Mais si راني l'intérêt نتاعي وال happiness نتاعي والحاجه اللي راني حاب نديرها elle est toujours différée, نقول دائما من بعد السعاده نتاعي راني رابطها بحاجه مازال ما لحقتش راهي دائما دائما نجري موراها ماش نلحقها jamais نلحقها, alors دائما نكون مانيش فرحان. Pourtant عندي tous les éléments اللي قادرين يخلوك تكون فرحان. Et ça, c'est ce qui fait la différence entre واحد اللي يبدا un projet et l'intérêt pour lui, c'est l'argent. L'argent, le problème في l'argent, c'est que ما عندوش une fin, ما كاش fin. Et اذا بدينا دائما on veut plus. بالك كامل تعرفوه كي نسمعوا les chiffres اللي داوهم العصابه، واحد يقول صاحبي ما كانش un chiffre اللي حبسوا عنده، قالوا c'est bon، خلاص، هذا هو، on peut vivre heureux maintenant. والو، ما كانش. Ce qui fait علاش؟ Parce que l'intérêt ما كانش، il n'avait pas la bonne réflexion كامل. C'est un tout، ماهيش برك هذيك la finalité اللي نحوسوا نوصلوا ليها. Alors, quand on est passionné d'atteindre un objectif, il nous procure un sentiment d'accomplissement et c'est pas forcément lié à l'argent. Oui. Alors, l'argent, c'est un outil, c'est bien, parce que ثاني un business بلا argent ما كانش منها. Alors, لازم يكون كاين l'argent parce que ça nous aide في l'accomplissement تاع la passion تاعنا ou تاع l'impact. Pour avoir plus d'impact, on doit avoir plus d'argent généralement. Alors, c'est en quelque sorte un cercle. على كل حال، صح. Quatrièmement, c'est les relations، صح. وهنايا نحكي على واحد le point très important في ال people. كي نحكيو على les gens، على بالكم شنو هي la valeur la plus importante اللي عندنا؟ شنو هي la valeur la plus importante اللي كاين؟ انت باش par exemple حاب تدخل خدمه، حاب يكون عندك un bon poste، حاب يكون عندك de bonnes expériences، حاب يكون عندك un bon stage، حاب يكون عندك، وشنو لازم لك؟ واش لازم؟ L'entourage. اها، عندنا واحد الكلمه احنا نستعملوها، le savoir-faire. Mais même avec le savoir-faire ou la volonté، ايوا، ما تكفيش. يعطيك الصحه هند، c'est المعرفه. وهنايا المعرفه الحلال اللي هي ال networking، ماشي المعرفه اللي احنا نشوفوها بلي المعرفه هذاك تاع parce que يعرف هذاك وليد عمو دخلوا في poste تاع واحد اللي ماشي، المعرفه هذيك تاع اللي ماشي سوا سوا. نحكيو على المعرفه، c'est le côté relation, exactement, c'est le côté networking. انسان ما يعرفو حتى واحد، malgré يطير، كيفاش نعرفك انا بلي طير؟ من ال CV. خلاص، le CV ولات حاجه قديمه. درك الناس sont en train de faire des vidéos, faire d'autres formes de CV. خلاص، déjà les certificats هادوك الناس ماهيش تخدم بهم كامل. Les entreprises الكبار، c'est bon، حسراه، خلاص، دوكا انتقلنا الى مرحله اخرى، le réseautage. و c'est pour ça LinkedIn علاش نجح بزاف في le monde, parce que LinkedIn هذه هي la valeur ajoutée نتاعو، هذه هي la proposition de valeur نتاعو, c'est de faire des relations. يدير لك المعرفه، LinkedIn يدير لك المعرفه. Maintenant, il faut juste savoir comment utiliser المعرفه هذيك نتاعك. Alors, المعرفه, c'est quelque chose de valeureux، حاجه عندها la valeur. ماشي المعرفه اللي حنا نشوفوها، ماشي المعرفه تاع يدخلك parce que malgré انت ما توالمش le poste نتاعك. شوف وين حطينا المعرفه، حطيناها بعد l'intérêt، حطيناها بعد l'engagement، حطيناها بعد le savoir، حطيناها بعد le savoir-faire، جات المعرفه. ما حطيناش المعرفه هي الاولى, autrement ça ne marche pas. Que remplace le CV maintenant, Madame Sol? Les entreprises الآن، beaucoup d'entreprises, beaucoup de, pas que les entreprises, les ONG par exemple, lorsqu'ils recrutent, الآن كاين les bourses par exemple, les bourses اللي يمدوهم les ambassades، كاين une nouvelle façon pour recruter, c'est toujours d'avoir des vidéos. Des vidéos تاع 2 minutes, تاع 30 secondes, تاع 40 secondes, تاع 50 secondes. Mais la vidéo, il voit l'énergie اللي ديڨاجيها la personne هذيا، comment elle parle, est-ce qu'elle sait parler ou pas, est-ce qu'elle est concise et précise, ainsi de suite. Maintenant, on est en train d'utiliser d'autres formes de CV. Et justement, maintenant, il y a un côté automatique في les CV اللي راهم يديروها. وكاين d'autres plans justement اللي راه يجوز على المعرفه. انت لازم تجوز على l'entreprise هذيك، l'entreprise هذيك elle recommande la personne. Alors, les recommandations maintenant sont beaucoup plus puissantes que les CV. CV دركا n'est pas plus puissant que la recommandation. Alors, on cherche des recommandations beaucoup plus que des CV. Il faut savoir se vendre d'une manière personnelle. Oui, bien sûr. Bien sûr, ما رانيش نقول le CV خلاص في العالم، mais راح يخلص en tout cas. معناها plus ou moins راه رايح باش يخلص. نروحوا le deuxième point après ال people. هادو كامل داخلين في ال business plan. نعاود في ال business model، في ال business models. Comment les recommandations, s'il vous plaît? Les recommandations, par exemple. انت خدمتي في association، قال انا عندي association، كنت انت par exemple شاده le service ولا la communication وتخدمي في design في la communication. Alors انا qu'est-ce que je vais faire? كاين واحد، كاين des gens ولا entreprise اللي تحوس على recommandation. انا واش نروح les associations. انا عندي par exemple le poste، راح نفتح un poste تاع designer ولا un poste تاع community management في l'entreprise نتاعي. واش نروح ندير؟ نروح les associations ولا ن publier على les gens, le réseau نتاعي اللي نعرفو، نقول لهم voilà، انا j'ai besoin d'une personne qui a tel critère, un profil. Je dresse le profil اللي نحتاجو et هما ils vont me recommander les gens هادو. Et généralement, la recommandation, elle vient avec un portfolio. الانسان هذا واش خادم. C'est pour ça que les gens doivent passer par une période de stage ou un engagement associatif. يا جماعه، بزاف ناس تخرج قباله من الجامعه، يحوس قباله يخدم، يحوس قباله يكون هو في un poste managérial قباله. كيفاش؟ C'est pas possible. لازم كاين واحد المرحله لازم تجوز عليها، parce que باش تلحق لهذاك le poste لازم تكون عندك un savoir-faire، ماشي برك هذاك un savoir théorique. وهذاك le savoir pratique لازم نجيبوه من ال terrain. ال terrain هذاك، c'est très important d'être engagé. Et bien sûr, ça montre واحد le côté واحد اخر، c'est les bonnes intentions تاعنا, c'est je suis une personne engagée. انا par exemple في l'entreprise نتاعي، on a 53 personnes اللي يخدموا في المعهد، c'est une entreprise d'éducation وين je ne recrute jamais une personne qui n'a pas fait un engagement civique. Jamais. ما عندناش des personnes اللي دخلوا يخدموا معنا qui n'ont pas eu un parcours associatif, qui n'ont jamais fait par exemple participer في les clubs universitaires par exemple. Ça veut dire que لازم الانسان هذا يكون عنده un engagement envers la société باش تعرف بلي هذا c'est une personne de valeur. Lettre, donc il nous faut plusieurs recommandations. C'est le réseau تاعك اللي يولي هي la recommandation تاعك. Et bien sûr, il y a هذه c'est un autre côté، كيفاش تخدم ال brand تاعك في les réseaux, que ce soit Facebook, Instagram, LinkedIn, ainsi de suite. صح، نمشيو parce que ce n'est pas ça le sujet نتاعنا. Les organisateurs يقولوا لنا برك شحال مازال لي وقت، parce que على بالي بلي راني هضرت بزاف. Normalement, on n'a pas encore dépassé les 2 heures. Donc, vous pouvez continuer, monsieur. Ah, très bien. Ça. Deuxièmement, c'est les process. في business model, il faut connaître nos processus. واش رانا نديرو، كيفاش، comment on fait les choses. La première chose, c'est la stratégie. عندك entreprise. الحاجه الاولى اللي نسقسيك عليها، وين راك حاب تروح؟ واش حاب دير بها l'entreprise؟ وين راك حاب توصل؟ وين راك حاب تروح؟ Alors اذا ما عندكش une vision، ما عندكش entreprise. عندك فكره بديت تمشي فيها، mais ce n'est pas une entreprise. L'entreprise لازم يكون عندها une stratégie. كي نقولوا une stratégie، معناها une mission و une vision, des objectifs, ensuite une tactique. صح، ال business model هنايا في le terme réduit ولا le terme اللي هو vraiment، انا نحكيو على le plan beaucoup plus que le modèle. هنا نحكيو على لازم يكون عندك un business plan, bien sûr، هنا beaucoup plus que ال modèle. صح، لازم يكون عندك des outils de travail, work methods. وشنو معناها les outils de travail هذو؟ نعطيكم un exemple في l'entreprise كيف كيف، parce que je gère aussi l'entreprise le No Lab اللي هو un incubateur في المدية. Je sais pas est-ce que تعرفوه ولا لا. في le No Lab، les startups اللي يجوا لينا نعطوهم plusieurs outils اللي يخدموا بهم. واحد من les outils اللي يخدموا بهم، c'est le PPP. شنو معنى le PPP؟ قال كل يوم ولا chaque semaine, ça dépend شحال l'entreprise هذه elle avance، السرعه تاعها تاع التقدم تاعها. قال اعطيني ال PPP نتاعك. وشنو معناها؟ كل يوم كي يتلاقاو ولا كل سمانه كي يتلاقاو le team مع ال consultant اللي يكون معاهم، قال qu'est-ce que vous avez fait comme progress? ال P الاولى. P الزوجه، quels sont les problèmes que vous avez eu, problems? Troisièmement, what's planned? Quels sont les plans اللي عندكم? Alors, progress, problems, plans. C'est un outil اللي يسهل لهم في la réunion تاع 20 minutes يكونوا déjà هضروا على واش داروا وشنو هما les problèmes باش يزيدوا يقصروا عليهم en tant que team, et troisièmement, qu'est-ce qu'ils vont faire. قال انا voilà واش درت البارح، voilà وشنو صبت comme problème, et voilà واش راح نخدم غدوه. هذه ça aide quelque chose باش تعطينا حاجه يسموها ال accountability. معناها les personnes vont être redevables devant les autres. قال انايا ماشي غير نخدموا خلاص. قال واش راك دير؟ اعطينا le résultat نتاعك. Et bien sûr من بعد on va avoir par exemple نخدموا les KPIs, les Key Performance Indicators. واش راح يكون عندهم comme KPIs? Chaque entreprise عندها des KPI اللي هما différents على l'entreprise الاخرى. قال وشنو هو le tableau de bord نتاعكم؟ بعد les KPI نخدموا le tableau de bord، يولي عندهم un tableau de bord de gestion avec des scorecards par exemple. Alors هادو c'est des outils يختلفوا من شركه لشركه، يختلفوا. هادو c'est des outils اللي يعاونونا في الخدمه pour être efficient في الخدمه نتاعنا. Et pour حنا en tant que coach نحتاجوهم بزاف parce que هادو هما واش كيفاش نعاونوا بهم les start-upers ou les gens qui sont en train de travailler sur leur projet. Exactement. Alors, dans le système agile, نخدموا بهم بزاف. بارك الله فيك، شكرا اشرف. يا ودي يعجبني ال groupe هذا اللي انا نخدم عليه، vraiment راني فرحان parce que généralement شغل يعطيكم الصحه. صح، من بعد l'évaluation جماعه، هذه un point très important. علاش؟ Parce que ال corporate business يخدموا linear business, business linéaire. صح، وشنو معناها؟ معناها يبدا يخدم، قال ها الحاجه اللي نحوس عليها، من بعد يروحوا لهذه، ومن بعد يروحوا لهذه، وراهم يافونسيو. صح، alors que sustainable business models, c'est des modèles circulaires. معناها راني خدمت، راني خرجت، il faut avoir un feedback et je réintègre le feedback في ال process نتاعي pour améliorer le processus نتاعي باش نافونسي. Alors c'est toujours circulaire، ماهوش linéaire. I pivot, surtout في les startups. Oui, les lean startups. Exactement. Alors, دايما c'est un système, c'est le système تاع design thinking. Parce que في design thinking, ولا la pensée تاع l'ingénieur يخمم هكذا: عندك des input، عندك processing، عندك output. ال input processing، عندك feedback، هذاك ال feedback مع ال output يعاود يرجع لل input، نعاود نخدم processing ال output، وهي رايحه، ويولي عندي un système circulaire très puissant. واللي هي بزاف par exemple عند les Japonais, c'est le système Kaizen par exemple. C'est دائما هذاك التطوير المستمر، هذاك البحث الدائم على الجوده، سموها كيما حبيتوا. En tout cas, ال concept, il est très important, le concept تاع انا مانيش نخدم كيما مانيش عارف انا، كيما العود رايح قباله نحاول نوصل للبلاصه اللي انا رايح لها. لا لا، انا نخدم ومن بعد j'intègre les variables اللي راهم يصراو. Je suis très les entreprises اللي ينجحوا, c'est les entreprises اللي يفهموا ال customers تاعهم، اللي يفهموا الناس واش راهم يحوسوا. Netflix، علاش نجحت Netflix؟ Netflix parce que تفهم ال customers، parce que بال AI, bien que la façon تاعهم هذه différente، يستعملوا ال AI, artificial intelligence, l'intelligence artificielle. يفهم انت تحب هذاك ال genre تاع les séries, d'accord، يعاود يعطي لك اكثر من هذاك ال genre. Alors دائما يزيد يجينيري لك اكثر حاجه اللي تحبها. Alors, biologiquement parlant، واش يصرى لك من ال côté biologique؟ يصرى لك واحد الهرمون اللي راح يخرج لنا، c'est l'oxytocine. L'oxytocine هذا الهرمون اللي يخلينا on est heureux، دائما نعاودو نكملوا في نفس الحاجه. L'oxytocine مع d'autres hormones اللي يعاونوا كيما l'adrénaline, parce que راك حاب تزيد هكذاك شغل on fait l'action, on passe à une action. Généralement, c'est justement الناس قاريينها، c'est la biologie تاع la conversion يسموها. شنو معناها la biologie de la conversion؟ انا كي يكون عندي un client potentiel، كيفاش le client potentiel هذاك نرجعو un client réel؟ كيفاش انا هذا الانسان اللي قادر يشري نرجعو انسان راح يشري؟ كيفاش نجوزو هذا؟ Parce que انا نخدم بزاف مع الناس، راح يكون عندي what is called acquisition. Je vais faire de l'acquisition avec beaucoup de gens. من بعد ال acquisition، من بعد شكون اللي راح نجيبهم منهم؟ شكون اللي راح يولي عندي vraiment customer؟ هنا راح نمشي على حاجه شكون هذوك، كيفاش ندير la conversion. Le taux de conversion كل ما يكون كبير كل ما fort. Par exemple, Spotify عندهم un taux de conversion من ال freemium account لل premium account de 25%. 25% pour une entreprise, c'est beaucoup, c'est حاجه هايله بزاف. Un taux de conversion معناها في المية 25 راح يشريو، في الألف عندك 250 راح يشريو. C'est très bien comme taux de conversion. كاين اللي عندهم des taux de conversion كبر، كاين اللي عندهم des taux de conversion، ça dépend les entreprises. صح، نقراو شويه les questions. كي تبدا startup, obligé un coach? Ce n'est pas obligé, mais je vous conseille d'avoir au moins un mentor, pas forcément un coach, mais un mentor. واحد اللي نحكي له، واحد اللي يقدر يعاونني parce que. واحد ماشي اللي قاريها théorie. معناها انا je suis désolé, mais مليحه انه اللي يقرا théorie, mais انا ونقولها اللي عندي des collègues معايا في l'université اللي يقريو معايا, c'est des gens اللي يقريو في l'entrepreneuriat et tout, ونقولها لهم في وجههم. معناها نقول لهم يا جماعه، انا ما يقنعنيش شخص يقري l'entrepreneuriat les étudiants هو ما عندوش entreprise. اسمح لي يا خويا، parce que كيفاش تفهم نتايا les méandres اللي اكزيستيو في ال système algérien باش تكري entreprise؟ كيفاش تفهم انت الناس كيفاش راهم يخدموا وانت ما عندكش entreprise؟ تقراها théorie برك. اسمح لي، mais la théorie ما توصلش بزاف. Ce qui fait, je vous conseille de parler au moins aux gens qui ont des entreprises هكا. خذ عليه، شوف، خذ من عنده. Bien que ceux qui ont de la théorie حاجه مليحه، كاين حاجات تستفادوا منها من عندهم، mais aussi la meilleure personne اللي يكون عندها les deux, la théorie et la pratique. علاش؟ جايزه عليها، جاي فاهمه le شغل they learned the hard way، تعلموا بطريقه اللي صعيبه. شغل كاين par exemple كي نجيو نحكيو مع les entrepreneurs ونحكيو par exemple على ال CASNOS ولا على كي لما يجي يكري l'entreprise نتاعو، على les mécanismes اللي لازم يجوز عليهم، ولا par exemple ناخذ غير l'exemple تاع ال CASNOS، يجي واحد l'entreprise تقول لي يا شيخ، كيفاش رانا نخلصوك؟ شغل le prix اللي كانوا يخلصوه شغل prix عالي بزاف. شغل كيفاش هما يخلصوا entreprise عندها عام اللي تكريات، اللي كانوا يخلصوا, je sais pas, 72,000 دينار؟ كيفاش راكم تخلصوا هكا؟ ما مش عارفين بلي كيفاش تحسب، ما مش عارفين بلي تحسب على شحال هما ديكلاراو، ما كانش عارفين كيفاش يديكلاراو واحد le chiffre d'affaires، مش هكا كيفاش ديكلاراوه. Alors طاحت لهم ال CASNOS برك 72,000, alors que العام الاول normalement تخلص à peu près 32,000 دينار، parce que غير كيما تكريت. ومن بعد la deuxième année تقدر aussi تخلص 32,000 دينار، la troisième année تعاود تروح على حسب ال chiffre d'affaires تاعك، و généralement تخلص 45,000 دينار. هذا le détail هذا لو كان ما تكونش في ال terrain ودخلت في الحيط ما قبل وعرفتو ولا شفت ناس دخلوا في الحيط، ما تقدرش تفهم، ما تقدرش تفهمه، ما تقدرش تعرفه، parce que هذا c'est terrain، ماهوش يجيك من ال théorie. ال théorie يقول لك voilà كاين barème et tout، وهذا ما كان ما تفهمش les voilà هذا كيفاش راح يمشي وهذا كيفاش راح يمشي, ainsi de suite. صح، نقراو شويه le lean startup. على فكره، ننصحكم باش تقراو le lean startup models. كاين lean startup belt، ال yellow belt، كتاب مشهور ومعروف ومفيد ايضا في هذا الباب. Sport longue durée, c'est un engagement. Oui, exactement, c'est un engagement. انسان اللي justement، شوف، دير business في الحاجه اللي تحبها، هذا هو الحاجه، شغل هذا هو un concept clé. تحب ال sport، دير كري business عنده علاقه بال sport. تحب l'éducation، كري business عنده علاقه ب l'éducation. عندك كري business اللي عنده علاقه بك، اللي تحس به. عندك مشكل في transport، كري business عنده علاقه بال transport. عندك مشكل في السكن، كري business عنده علاقه بالسكن. حاجه اللي تحس بها. علاش؟ Parce que لما تكون تحس ب les problèmes تاع الناس اللي راح تهضر معاهم، bien sûr راك راح تفهم، راح تتعامل معاهم بطريقه انسب. C'est conseillé d'avoir هذه un coach conseiller. قلنا oui, c'est conseillé de l'avoir, surtout un mentor. وال mentor هي la différence بين ال coach وال mentor, c'est que ال mentor تحكي له، ماشي بالضروره هو اللي ورقه وستيلو هكذا، mais تحكي له، تفرغ له، يعرف شغل يجيري لك، يعاونك في ال quotidien تاعك، parce que la vie d'un entrepreneur est une vie stressante، باش نكونوا على فكره، باش نكونوا على بال. Exactement. Évaluation, c'est fondamental et en général, les gens craignent de montrer les insuffisances alors que ça sert pour se corriger davantage. Et هذه شحال مباسين معاها مع les entreprises، كي يجيك ما يقول لكش واش راهو يمشي، يقول لك حاجه شغل يحكي لك على التخيل تاعو تاع l'entreprise تاعو، شغل كيفاش راهو متخيلها كيف تمشي، ما يحكي لكش على les problèmes. لازم لك pas mal de questions باش تفيق بلي ايه. من بعد avec le temps تولي تفيق les questions اللي منهم تعرف est-ce que c'est une entreprise اللي فيها les problèmes بزاف، وين راهم exactement les problèmes, parce que c'est une mentalité احنا عندنا شغل نحبوا جينا هي نفهموها d'un côté, l'ego تاع الانسان ما يخليهش بزاف يقول بلي انا je suis dans une entreprise اللي ماهيش ناجحه ومانيش عارف كيفاش ندير ودبر راسك. تجينا صعيبه نقولوا هذه, c'est vrai, mais اللي يقولها راح يافونسي plus vite. Intelligence artificielle, c'est basé sur des algorithmes qui étudient des préférences. Oui. Alors, c'est des neurones, الحقيقة. كيما العقل الإنسان اللي مبنيين باش يفهموا، لازم لهم تدريب وحاجة أخرى. صح. Coach à l'ANPT? Non, je n'ai pas coaché à l'ANPT. Exactement, il existe des conseillers spécialisés dans l'accompagnement des entreprises et des porteurs de projets qui, eux, connaissent les rouages, impôts, côté juridique, واللي هو نقطة مهمة جدا يا جماعة. انا كي يجيني entreprise ويقول لي انني حاب نبدا بصح مانيش حاب نكري l'entreprise, casier judiciaire و les impôts كلش ما نفهمش شويه, mais bon. على فكره اليوم راه خرجت حاجه جديده، قال لك بلي voilà كاين registre commerce تاع 6 mois، ما على بالناش exactement واش راح يكون, mais bon برك بلي pour les startups كاين registre commerce اللي راح يكون تاع 6 mois. Il y a aussi, bien que مازال ما ديفينيناش startup في الجزائر على كل حال. Il y a aussi certains organismes qui offrent des exonérations d'impôts et d'autres facilités. Bien sûr, il y a juste les mécanismes d'aide تاع l'État, l'ANSEJ, la CNAC, l'ANDI, كاين بزاف. La CASNOS, on nous a demandé de payer 80 000 dinars en 2018 après seulement 3 ans d'ouverture de l'entreprise avec un bilan négatif. افهم دركا هذه كيفاش طاو لكم 80 000 دينار avec un bilan négatif. ما تفهم، لازم لك justement لازم تكون عارف، راك عارف كيفاش تنحسب باش تقدر تحاججهم، شغل تكون عندك الحجه. C'est pas logique تخلص 80 000 دينار في ال CASNOS alors que انت عندك bilan négatif. C'est pas logique. كيف انحسبت يا خويا؟ اوري لك كيف حسبتها après 3 ans d'ouverture، وري لك كيف حسبتها، الطريقه اللي حسبت بها. كي تفهم كيفاش تحسب، على فكره شوف utilisez les sites اللي كاين. على بالكم باللي شوف احنا نعطيكم لكم واحد l'information ديكوفريتها البارح برك. Imaginez، انا نخدم tous les jours sur les entreprises، والبارح برك وين عرفت باللي ال CNRC عندهم un site وين دير un abonnement، وين تقدر تشوف les dénominations تاع les entreprises، وين تقدر تشوف الناس وشنو راهي les plans تاعهم، وين تقدر تعرف عباك واحد les informations. C'est une mine d'or. Avec un abonnement de 9000 dinars par an تقدر تعرف حاجات. Alors حنا واش تجي l'entreprise تروح، شوف غلطه يا جماعه ما تغلطوهاش، رجاء ما تغلطوهاش، يغلطوها بزاف les startups. يكري le nom تاعو، يبدا يخدم عليه، يدير la page نتاعو ويدير ال post ويدير la campagne تاعو تاع ال marketing، هو مازال ما كرياش l'entreprise وكلش و le nom تاعو. نهار اللي يروح يكري يعطي لهم dénomination، يقولوا له اه هذه كاينه ما كاش كيفها. كيف ما يقدرش يفتح ب la dénomination اللي كان خيرها في ال début؟ علاش؟ Parce que ما شافش est-ce que هذاك le nom يكزيستي قبل في le marché algérien ولا لا. لا يا جماعه، تحبوا تكريو entreprise، اول حاجه ديروها, soyez sûr que le nom هذا ولا la dénomination هذه ما تكزيستيش في ال marché. ماشي تبدا دير le logo، تنفيستي في la charte graphique وتنفيستي في شحال من حاجه، وما تعرف باللي l'entreprise نتاعك, le nom تاعك ما تقدرش ديرو parce que واحد اخر داير. Alors que في سجلكم، يعطيك الصحه راضيه، يعطي لك est-ce que la dénomination كاين، parce que ما قبلوش كنا تروح ال registre commerce اللي عندكم في الولايه نتاعك وتسقسيهم، و généralement انت وهذاك l'agent ما يقولكش، يقول لك هاك الاستماره وعمر ربعه ومن بعد نشوفوا هذوك ربعه اللي اكزيستي ولا لا. ولا كان ما اكزيستي ولا كان اكزيستي، ومن تعاود تروح ومن تعاود تعمر استماره واحده اخرى ومن تعاود تحطها، معناها خلالا pour rien. Alors que سجلكم يقدر يدير لك هذا. Autre chose، ماكش حاب دير l'abonnement وحدك، ماكش حاب دير l'abonnement, facile، روح les incubateurs. حنا في النولا par exemple on fait ça. تحب تعرف avec une somme ما كاش كامل، تعرف est-ce que la dénomination تاعك كاينه ولا ما كاش. Et juste après ما تعرف la dénomination كاينه ولا ما كاش، directement تروح لل registre commerce تسجل التسميه نتاعك بلا ما تفتح ال registre. قبل ما تفتح، parce que كاين تاع التسميه وكاين تاع ال registre، قبل ما تفتح لازم لك دير التسميه نتاعك، parce que يقدروا يغارديوها لك jusqu'à 6 mois، حتى واحد ما يقدر يستعمل التسميه اللي راك درتها le temps اللي تكري le registre commerce نتاعك. Et maintenant, avec le registre commerce اللي كرياوه les startups, avec un registre commerce de 6 mois renouvelable une fois، معناها راه كاين تسهيلات، بدات الحاله تتحرك شويه في le côté entrepreneurial في الجزائر. Essayez d'utiliser هاد les points positifs اللي اكزيستيو. ما نبقاوش غير ما كاش ال e-paiement، كيف نديروا ال e-paiement؟ حاجه واحده اخرى على ال e-paiement, bien que، اسمحوا لي راني خرجت على الموضوع اللي هو ال business model, bien que ال business model en général في منظوره العام ça inclut هاد les éléments كامل، parce que هادوم داخلين في واحد le côté اللي يسموه activities، اللي هو اللي قدام ال côté اللي هو partners. عندك partners، عندك activities، هادو داخله في ال activities. على كل حال صح كاين واحد المعلومه لازمنا نعرفوها اللي دوكا ال e-paiement كاين في الجزائر. اللي يقول لك ما كانش منها، كاين e-paiement في الجزائر, mais c'est difficile، ماهوش e-paiement صح. واش لازم لك دير اذا كرييت un site ولا une plateforme؟ لازم la plateforme نتاعك ولا le site نتاعك يكون hébergé في un domaine .dz وتروح تماركيه في l'INAP، parce que لو كان ما تماركيش في l'INAP ما يعطولكش .dz، ولا ما عطاولكش .dz ما تقدرش من بعد دير ال e-payment، c'est obligatoire. معناها لازمني نفهم هذه. انا نروح ندير .education for example، ومن بعد ما نقدرش نديرو، ما نقدرش ندخلوا ال e-payment، au moins دركا على حسب la réglementation اللي راهي تكزيستي درك. La réglementation اللي راهي تكزيستي درك، لازم يكون عندك un domaine .dz، .com.dz، autrement ما تقدرش تكريي ما تقدرش تدخل ال e-payment في ال site نتاعك ولا في la plateforme نتاعك. Ce qui fait، شوف، ça coûte rien باش تسقسي معناها، ولا ça coûte peu، mais ça peut nous faire gagner beaucoup d'argent. تربح بزاف دراهم وتكسر الراس اللي راح يجيك من بعد. سقسيو يا جماعه، شوفوا الناس اللي هم في ال domaine، سقسيو سقسيو. كاين بزاف ناس، كاين des idées اللي تجيكم باطل. سقسي sur internet، شوف الناس اللي راهي تخدم في le domaine entrepreneurial، شوف الناس اللي عندها des startups، الناس اللي تخدم في les mécanismes هادو d'aide اللي كاين في l'État. سقسي maximum قبل ما تبدا. First step في l'entreprise، c'est gather data. حاول تجمع un maximum de données، هذه هي الحاجه الاولى. Et justement، باش نرجع لواحد la question كانت تحطت من قبل، c'est comment faire l'étude de marché نتاعنا. نعطيك برك هكا des éléments clés، parce que هذه formation في حد ذاتها، mais des éléments clés. كون كيما l'académicien، الناس اللي تبحث، les chercheurs. صح، chercheur واش يدير كي يبدا يحوس؟ بالك la majorité d'entre vous، vous avez fait une recherche هكا، une petite thèse ولا mémoire ولا حاجه كيما هذه، صح؟ واش درت فيه؟ عندك كيفاش تجيب l'information. كيفاش تجيب l'information؟ عندك les outils كيفاش تجيب les informations. يا اما دير survey، دير survey تلونسي en ligne هكا، تشوف تلايم les informations، دير des entretiens، تروح تشوف هذا كي واش قال لك، هذا واش قال لك، interviews، تروح دير par exemple des focus groups. هادو c'est des outils de base de recherche اللي نستعملوهم aussi في ال market research. C'est la même chose، كيف كيف la prospection. كاين بزاف des outils اللي نخدموا بهم باش نجيبوا l'information، mais l'information، c'est l'élément premier اللي نبدا نخدم به باش نفهم ال client تاعي واش يحب، واش يحوس، وكيفاش داير، وشنو هو ال demographics وال psychographics و les éléments هادو كامل. لازم لي نعرف، يكون عندي des éléments de recherche اللي يكونوا valides، ماشي شغل just go on your guts، ماشي شغل c'est un pressentiment عندي روح نمشي فيه، ولا c'est un sentiment، ولا c'est عندي شغل intuition، alors je vais suivre mon intuition. Ça marche pas comme ça. Le business، c'est de la science et de l'art. انا نشوفوا بلي هكذا، ال business، c'est science et art. عندك un côté scientifique، عندك un côté artistique اللي فيه l'innovation، ainsi de suite. صح، نقراو شويه ونحبسوا شويه رجاء. Je vais juste prendre un peu d'eau. اذا كاين des questions ماذا بكم تكتبوهم، le temps اللي نشم خريقي شويه. واذا حابين تتدخلوا مباشره avec le micro، ça serait mieux. Hind, je pense راكي رفعت يدك. Si tu as une question là، tu peux la poser. صح، نحكيو على l'innovation، parce que هذا c'est un point très important. Est-ce que راكم تسمعوا فيا؟ Je ne sais pas، parce que madame Zohar، je pense le son est coupé. Est-ce que راكم تسمعوا فيا؟ Très bien. Oui. Oui, très bien. يعطيكم صح. صح، نحكيو على l'innovation، parce que نحكيو على l'innovation ونربطوها بياسر، parce que كاين بزاف ناس يحكيو يقول لك وهذيك نيس ياسر، c'est des idées اللي جايين من هيك، ce n'est pas nos idées، مالا y a pas d'innovation. صح، lorsqu'on parle d'innovation، ce n'est pas forcément de l'innovation في le produit ولا في le service. L'innovation هذه في la chaîne كامل. Si on innove في واحد le point من la chaîne اللي عندي باش يلحق لي le produit ولا le service، هذه c'est une innovation. L'innovation، ça ne veut pas dire forcément de la créativité ولا de la création ولا de الاختراع. ماهيش الاختراع. On n'est pas en train d'inventer. L'innovation ماهيش l'invention. Il faut faire la différence entre innovation et invention. صح كيما ياسير ولا كيما واد كنيس ولا صح c'est des idées ماشي هما اللي بداوهم. ياسير c'est Uber صح, mais la différence, l'innovation وين كانت؟ L'innovation كانت في ال revenue stream, parce que كي تروح تشوف Uber واش يديروا؟ Uber باش تخلص sur place, يصرى لك اقتطاع مباشره من la carte de crédit نتاعك, ce qui fait هذا هو le modèle تاع revenue à la société algérienne. ما كانش e-paiement développé, d'accord. السيد يخلص ال chauffeur وال chauffeur en fin de semaine يجي يخلص l'entreprise يبعثها لها بال CCP ولا يجي يحطها في les points de relais ولا je ne sais pas exactement كيفاش le détail هنا. هاد l'idée en soi, هاد l'idée, c'est l'innovation, parce que ما كانش في le modèle source نتا Jumia par exemple, c'est bien que ماهيش algérienne, mais l'idée تاع انك cash on delivery هذه c'est une solution اللي تعاونني في ال contexte algérien. Cash on delivery, c'est une innovation في الجزائر, حاجه اللي عاونت بزاف les entreprises اللي بعدهم بداو يستعملوا cash on delivery. Beaucoup d'entreprises اللي يخدموا في الدليفري راهم يخدموا بهذا, ماشي beaucoup, tous et toutes. علاش؟ Parce que هذه un maillon في la chaîne اللي كرينا فيه l'innovation. Alors l'innovation n'est pas forcément une innovation في le produit. صح هل يسجل كبراءة اختراع؟ Pas forcément. عندنا حاجات اللي نقدروا نسجلوهم. Il faut faire la différence بين براءة الاختراع, le patent, وبين الحاجه اللي تسجل في l'INAP. Par exemple انت عندك logo و charte graphique شابه واسم شباب وحاب تغارديهم في العالم كاع complet, واش دير؟ تروح تسجلها في l'INAP وما كاش اللي يقدر يقول كاين يقول لك انا عندي idée وحاب نحفظها. ما كاش اللي يحفظ لك l'idée, ما كاش اللي يحفظ l'idée في العالم. L'idée ما تنحفظش, l'idée تموت معاك. انت باش تحفظ l'idée نتاعك عندك deux façons. Façon الاولى c'est que تديها معاك للقبر وبالك ما نعرف لا ما كريهاش واحد اخر في بلاصه واحده اخرى. بزاف ناس يقول لك والله غير كانت عندي هذيك l'idée وواحد اخر بداها قبلي, bien sûr, parce que la deuxième façon اللي تقدر تحفظ بها l'idée, c'est de s'y mettre, de mettre la main dans la pâte. تبدا تخدم عليها وتبدا تطور فيها وما تحبسش, parce que تحبس يفوتوك. لازم لك t'engager وتخدم عليها. عندك idée, تقوليش عندي idée, l'idée ça vaut rien وحدها, l'idée ne vaut rien وحدها. L'idée لازم لها l'exécution. ب l'exécution, ça devient une idée de valeur. L'idée وحدها عندك و je pense انا بلي c'est très égoïste de garder une idée برك انا نديرها ولا ما كاش ولا العالم ما يستفادش منها. كمان شغل ما تصراش هكا في العالم. C'est pour ça واحد اخر كيما انت خممت فيها كيما واحد اخر قادر يخمم فيها. C'est pour ça généralement في les compétitions ولا في الاخرين دائما نحكيو على هذه النقطه, نقولوا اذا راك خايف واحد يسرق لك l'idée غير شوف حاجه, شوف كيف دير, شوف لك طريقه واحده اخرى, parce que هذه نحكي على les idées en général. كاين des idées اللي فيهم patent, كاين idée وين فيها une astuce technologique وين vraiment ça nécessite نروح نسجلو كبراءة اختراع ونحفظه واي واحد يستعملو بعدي يخلصني. هذه c'est important. هذو c'est pour les interventions, هذو c'est pour les inventions, pardon. هذه لازم نسجلها. حاجه واحده اخرى, عندي اسم و logo, charte graphique خدمت عليها وكلش وحاب نحفظ الاسم, الاسم il est très important pour moi, نروح نسجلو في l'INAP, ما نخليهش يروح هكذاك. يعطيك الصحه, بارك الله فيك. Beaucoup de brevets ont une durée limitée, وكامل les brevets في العالم مهما يصرى عندهم une durée تخلص. معناها par exemple تاع auteur حبيت تسجل الكتاب تاعك بعد مده كي تموت 40 سنه خلاص c'est bon, واحد اخر يقدر يستعمل الكتاب تاعك malgré تكون مسجلو, parce que كاين plusieurs établissements اللي لازم نعرفوهم يا جماعه. لازم لك تعرف l'ONDA, عندك انت كاتب تخرج des تشعر دير حاجه شغل انت auteur, روح l'ONDA يسجلوا لك واش عندك. عندك كيما قلنا la charte graphique, la propriété intellectuelle en général, روح l'INAP, ainsi de suite. معناها كل établissement راهو يسجل يحفظ لك واحد الحقوق. بصح الطريقه الوحيده باش تحفظ بها الحقوق نتاعك الحقيقيه هي انك تبدا في ال projet وتخدم عليه وتديفلوبيه وتكون intelligent في les business models. You pivot. What is to pivot? وشنو معناها نبيفوتيو؟ كرينا شفنا feedback, بدل, زيد امشي, زيد صحح, زيد بدل. Et c'est pour ça نبداو بحاجه اللي اسمها بالك la majorité تاعكم يعرفوها اللي هي ال MVP. ال minimum viable model. علاه؟ Parce que ما نبدا، كاين بزاف ناس يخسروا عامين وهما يفكروا في ال design تاع l'application تاعهم. عامين وانت تفكر في ال design تاع l'application. علاش؟ الناس راح تشري ال design؟ انت في بالك انك الناس تشري ال design تاع l'application تاعك؟ قلنا personne n'achète le produit ولا le service, tout le monde achète la proposition de valeur. اذا عندك une proposition de valeur، لونسيها باقل شيء. روح شوف جوجل، كاش واحد عنده design؟ كاين جوجل وكاين شويه quelques entreprises اللي عندهم design قل من جوجل، بصح جوجل هو رقم واحد في العالم. علاش؟ Contenu, c'est la valeur, la valeur, la proposition de valeur. كيف كيف الحاجه اللي تحوس انت تخرجها، خرجها بال minimum possible و pivoter، ابقى pivoter، ابقى modifier على حساب واش عندك feedback. Le plus important, c'est de suivre le marché نتاعك et de comprendre le marché نتاعك. Si on a l'idée prête à être exécutée, mais on est freiné par le côté financier. يا ودي شوف، ما كاش حاجه اسهل من ال côté financier، صدقوني، والله العلي العظيم غير اسهل حاجه في ال business لا هي ال côté financier برك، كي تكون عارف كيفاش عندك un bon projet. ما عندكش une idée، حتى واحد ما يخلص لك على جال idée. قال عندي idée، يعطي لك دراهم على جال idée؟ حتى ما يعطي لك دراهم على جال idée. الناس تعطي لك دراهم على جال un projet bien ficelé et على جال la personne, parce que دركا في les VCs par exemple, venture capitalists ولا، صح، نحكيو شويه على ال financement. اسمحوا لي نسقسيكم parce que ما بقناش وقت بزاف ورانا شويه ديفيينا على ال business model، راني نحكي شويه على Bon, غادي نزيدو 15 minutes. Ça vous arrange, monsieur? انا je n'ai pas de problème parce que انا عندي un autre live على 11، ce qui fait مازال عندي شويه وقت، le temps اللي نقضي صوالح، ce qui fait On va maximum 15 minutes. باش برك باش يكون عندنا. Donc اذا تساعدكم، je ne sais pas, parce que peut-être que vous avez aussi d'autres projets، ما رانيش حاب ناخذ لكم ثاني من le temps تاعكم. تفاهمنا على حاجه، نكملوا في الحاجه اللي تفاهمنا عليها. Alors, si on a l'idée prête à être exécutée, mais on est freiné par le côté financier, il faut connaître les organismes étatiques qui offrent beaucoup d'aide. Oui, bien sûr. كاين beaucoup. عبالكم شحال كاين l'État، شحال تمد دراهم؟ C'est des milliards, des milliards. ولا les gens يعرفوا بزاف l'ANSEJ شويه، l'ONDA شويه، ال CNAC، بصح كاين بزاف les mécanismes. على بالك باللي à peu près chaque، ماشي même pas les ministères, chaque المديريات هذوك، direction, par exemple la DAS, par exemple la DAS عندها budget, je sais pas, l'environnement عندهم budget، عندهم des budgets يخدموا، الولايه عندها budget. تاخذ لو كان تروح تحط le projet سوا سوا وتعرف كيفاش توصل، عند كاين كامل عندهم des budgets، صح. À part هادو كامل، à part هادو كامل، à part les mécanismes تاع l'État اللي هما importants، صح. شوف، نعطي لك quelques points. ما حكيناش على ال market، معليش نذكر هكا باش نروح لل côté اللي انا نحكي عليه، customers, competitors, opportunities and threat، وهذا عندهم علاقه كيف كيف بال business model، كيفاش نرجعوا service، service نرجعوا produit. هذا c'est شويه فيهم les détails، ما نروحوش. نحكي شويه على ال funding puisque la question كانت على le financement، صح. هنا راني حاط plusieurs façons كيفاش نجيبوا le financement تاعنا. الحاجه اللي حكينا عليها الاولى هي ال government devices, c'est les mécanismes d'État، صح، c'est l'ANSEJ, la CNAC et tous les mécanismes اللي تكريهم l'État. Et bien sûr, surtout دركا جماعه، راه كاين un fonds pour les startups. الدوله كريات un fonds dernièrement، عنده شهر من اللي تكريا le fonds هذا، ça veut dire راح يكونوا كاين دراهم واحد اخرين زياده موجودين بالنسبه اللي عندهم les idées d'entreprise، صح. كاين الحاجه الاولى اللي لازم تخمم فيها، c'est le bootstrapping. Est-ce que انا نقدر نفينونسي le projet تاعي ولا لا؟ مش معناه انا نقدر نفينونسي وحدي، كيفاه؟ Est-ce que عندي كاش savoir-faire ولا عندي كاش موهبه ولا حاجه اللي نقدر نخدم بها، نجيب بها شويه دراهم باش نبدا نخدم؟ انت par exemple تعرف ترسم، est-ce que نقدر ندير شويه رسمات اللي نقدر نبيعهم باش ندخل بهم شويه دراهم باش نبدا ال projet نتاعي؟ Est-ce que انا في الدار par exemple، في دارنا عندي je sais pas حاجه اللي نقدر نبيعها وندخل بها شويه دراهم واللي نبدا بها ال projet؟ معناها c'est l'autofinancement، صح. هذا و 80% من les entreprises اللي تكرياو في العالم يتكرياو par bootstrapping. C'est des gens اللي يكونوا عندهم savings ولا خباو شويه دراهم، خدموا في ال public ولا خدموا في حاجه اخرى، خباو شويه دراهم وبداو ال projet تاعهم. هذه حاجه، صح. حاجه الزوجه c'est ال FFF. وشنو معناها ال FFF؟ Est-ce que كاش واحد يعرف c'est quoi le FFF? Le porteur de projet est la partie la plus importante dans une demande de financement pour la commission. Son cursus, sa formation sont des éléments décisifs. L'accord de financement, exactement. C'est people matter more than anything else. اللي معروف. صح ال FFF, est-ce que تعرفوا شنو ال FFF؟ شو واحد يقدر يبوستي لنا؟ صح ال FFF, c'est family, friends and fools. Family, friends and fools. وين نروح نحوس على ال financement اذا ما كانش انا عندي l'autofinancement؟ نحوس على في l'environnement تاعي direct. وشنو هو l'environnement direct؟ Les amis, la famille. Est-ce que كاين ناس يقدروا يسلفوا لي من les amis ولا la famille ولا يعطوني شويه هكا دراهم نبدا بهم؟ وال fools هما الغاشي اللي يقدر يفينونسي هكاك شغل شويه مهابل، تقول له الفكره تاعك يمشي معاك في الفكره هذيك. شغل جايين رايحين في هذو قلال، they are fools, parce que حتى واحد ما يمشي معاك في الفكره تاعك غير هكاك برك. كاين بصح قلال بزاف الناس هذا. كيفي you look for FFF. صح الحاجه الاخرى c'est loans و les crédits، بصح ما ننصح بهم حتى واحد يبدا le projet تاعو, surtout les startups, des crédits. Les crédits مخصصين لحاجات واحد اخرين. علاش؟ Parce que les startups, le taux de risque اللي عندهم عالي بزاف. ما تبداش حياتك بالكريدي تاع les banques parce que راح تحصل fort. Ce qui fait, j'encourage pas les gens à commencer par des crédits bancaires, parce que déjà ما يعطيوش les crédits bancaires les startups, parce que انت اصلا ما عندكش حاجه اللي ترهنها. صح نروح لحاجه واحده اخرى، c'est ال business angels. Business angels هذو معمره بهم الجزائر، غير برك احنا ما نعرفهم. شكون هما ال business angels هذو؟ ناس اللي عندهم الدراهم وحابين يستثمروا. ناس عندهم دراهم بصح ما عندوش l'idée. يا جماعه كاين ناس عندها دراهم راهي تحوس على واحد عنده idée شابه تستثمر فيها. كاين بزاف ناس من هذا النوع. حنا في l'incubateur يجونا بزاف يقول لك اعطيني l'idée برك. بصح باش تصيب له l'idée، هذاك الانسان اللي vraiment عنده le projet، ماشي برك l'idée, parce que هو يقصد l'idée, c'est un projet وراح شغل en quelque sorte راح تضمن فيه باش يفينونسي le projet هذايا. دير un projet شباب وراح تصيب الناس اللي تفينونسي لك le projet. كاين pas mal de business angels في الجزائر برك ما نعرفوهمش. صح عند les incubateurs, c'est bon, c'est pour ça راني كتبت l'incubateur. Les incubateurs, كاين pas mal d'incubateurs اللي يمدوا aussi des financements. يعطي و l'incubateur, l'avantage تاعو, c'est aussi انه normalement يمد لك aussi le suivi, le coach اللي يتبعك، les consultants اللي يتبعوك، يعطي لك un suivi تاع pas mal de mois, ça dépend. وكاين des incubateurs ولا des accélérateurs اللي هما في العالم, parce que l'accélérateur, c'est l'étape اللي بعد l'incubation. Par exemple 500 500 واحد من les accélérateurs اللي تقدر اذا عندك le projet وبديت تخدم عليه وعندك les résultats الاولى تقدر you apply ال 500 500. عندهم déjà financement تاع 50,000 دولار الاولى ويدير لك un suivi تاع 6 mois مع les meilleurs coachs في العالم، des coachs هايلين بزاف, ainsi de suite. و déjà ننصحكم في هذا ال côté, je sais pas est-ce que vous connaissez يوسف شعيب. يوسف شعيب واحد من الناس اللي جازوا على l'incubateur تاع 500، يقدر يحكي لكم عليه اكثر. وننصحكم ثاني اذا تقدروا تجيبوه لل club راح يفيدكم بزاف يوسف شعيب. La différence entre incubateur et accélérateur, c'est deux choses. الحاجة الأولى, c'est l'état اللي راهي فيها la start-up. Parce que la start-up هذه ولا ال company تاعك لما تكون في واحد l'état يسموها ال pre-seed ولا ال seed, c'est généralement des incubateurs. معناها مازال l'idéation، مازلت في l'idée باش تخرجها في ال projet. L'idée تحاول تطلعها projet، بعد ال projet هذاك راح تبدا به باش تجيب les clients تاعك الاولى. هنا تحتاج beaucoup plus l'incubateur. صح l'accélérateur راك déjà بديت، راك déjà عندك des clients شويه بصح حاب تافونسي بسرعه. واش تروح؟ تروح l'accélérateur. L'accélérateur يطبعك اكثر، معناها le côté شغل accélération, tout simple. معناها راهي le mot est bien clair. كاين des incubateurs accélérateurs, mais beaucoup plus les accélérateurs يخدموا مع مرحله واحده اخرى تاع startup، ماشي كيما les incubateurs. Les incubateurs يخدموا مع المرحله الاولى تاع la startup نتاعك. صح وكاين حاجه واحده اخرى، كاين incubateur، كاين accélérateur، كاين les coworking، كاين بزاف les termes اللي هنا. Les accélérateurs يخدموا ثاني ال company كي تحب تولي to scale, scale up. ال startup تحب تولي scale up، معناها تنتقل من واحد المرحله لمرحله واحده اخرى، تقدر تستعمل ثاني les accélérateurs. Et que ce soit les incubateurs ولا les accélérateurs، ماشي بالضروره عندهم financement, mais généralement كاين بزاف des incubateurs et des accélérateurs اللي يقدموا لك des financements. صح اللي انفيستيو même في اللي عندهم كاين des accélérateurs اللي عنده هو في نفسه يخدموا مع VCs. وشنو هو ال VC؟ C'est ال venture capitalist. وشنو هما هذو ال VCs؟ Les VCs هذو شغل business angels كبار بزاف، c'est des gens اللي عندهم دراهم كبار بزاف. معناها ال côté business angel مثلا يمد لك في حدود. ال VC يمد لك كاين rounds of investments اللي يسموهم des rounds of investments في ال série A ولا série B ولا série C. C'est des séries تاع des investissements وين لحقوا des centaines de millions de dollars في l'investissement. Des gens حطوا des centaines de millions. تقول لي كيفاش ينفيستي في entreprise des centaines de millions de dollars؟ كيفاش هذايا مهابل هذو ينفيستيو des centaines de millions de dollars؟ À quel montant est plafonné le financement pour les incubateurs؟ ما كانش un montant, parce que كاين des incubateurs اللي عنده مليار يفينونسي مليار، اللي عنده 10 يفينونسي ب 10. Ça dépend شكون يفينونسي في l'incubateur هذوك. Est-ce que عندهم la façon de penser تاع les VCs، تاع venture capitalists ولا لا؟ Par exemple, علاش les VC c'est bien investi فيهم des milliards, des millions, des centaines de millions؟ نعطي لكم exemple, WhatsApp. WhatsApp انفيستيو فيه des centaines de millions. تجي تقول لي كيف l'investisseur هذا يحط 100 مليون دولار في projet؟ كيف هذه؟ علاش يحط 100 مليون دولار؟ روح شوف واتساب شحال تباع. واتساب حوست عليه le premier prix اللي كانت تحوس عليه، round زوج اللي داروا، c'était beaucoup plus de 100 millions de dollars. Mais كي بداو يبيعوا فيها، كي بداو الناس تحوس تشريها، مايكروسوفت بروبوزيت لها 9 milliards de dollars وما باعوش مايكروسوفت وباعوه الفيسبوك 19 milliards de dollars الفيسبوك avec 3 milliards cash قباله المره الاولى. هذاك اللي حط 100 مليون دولار شحال ربح؟ ربح بزاف. معناها justement علاش الناس تنفيستي في les startups؟ Parce que ما تربحش، mais كنت تربح تربح fort. C'est pour ça علاش، parce que c'est pour ça نحكيو على ال growth وهذا élément. ما كاش كيفاه startup، نحكيو على startup ما نحكيوش على ال growth ولا ما نحكيوش على دراهم بزاف، parce que startup لازم يكون growth كبير، نمو كبير جدا، وكي تربح تربح بزاف. كيما اوبر ثاني كيف كيف، كيما WeWork، كيما بزاف les entreprises. En tout cas, نزيد نحكيو على d'autres modèles de financement. عندك les contests and hackathons, les compétitions. كاين بزاف des compétitions وين à la fin يمدوا un prix تاع je sais pas، كاين اللي يمدوا 1 million de dinars. كاين 1 مليون دينار تقدر تبدا بها un petit projet, surtout اذا كان le projet في ال domaine تاع l'IT، معناها تقدر تبدا le projet نتاعك. شاركوا في les hackathons، شاركوا في les contests. نعم، كيما انجاز، كيما يليب، كيما بزاف. كاين اللي ملاح. معناها شوف، كاين اللي تستفاد حاجه بزاف، كاين اللي تستفاد شويه، بصح تستفاد تستفاد. كيما تستفاد والو تستفاد ال network. معناها هاد les contests وهاد les hackathons وهاد les initiatives هادو يا جماعه شاركوا فيهم، parce que راح تستفادوا بزاف même من بعد خرج، parce que كي تشارك في الاولى، الزوجه، الثالثه، تولي خلاص c'est bon، تفهم ال business model مليح، تفهم بزاف حاجات techniques. بصح دائما كاين un plus اللي هو le network. كاين دائما un plus. Ce qui fait سيو تشاركوا فيهم على جال هذه الحاجه. صح، نروح ل dernier point parce que ما بقيناش وقت بزاف، اللي هو un point اللي يصنع الفرق بالنسبه لل sustainable business model، اللي هو ال core تاع واش رانا نحكيو اليوم. Un business model qui est durable, c'est business model اللي basé sur deux points: abundant and accessible resources. وشنو معناها؟ Des ressources abondantes et accessibles. اي business model les ressources تاعو ما يكونوش abondantes ولا accessibles, ce n'est pas un business model durable. وشنو معناها des ressources؟ Premièrement, نحكيو على ressources durables، نحكيو على ressources الاولى. Ressources ماشي غير les ressources matérielles, toute forme de ressources. نحكيو على les ressources humaines، نحكيو على les ressources matérielles، نحكيو على les ressources intellectuelles، نحكيو على les ressources relationnelles. بزاف كاين les ressources اللي نحكيو عليها. Et durable, abondante et accessible. وشنو معناها abondante et accessible؟ معناها انت le projet اللي راك تخدم عليه، les ressources تاعك est-ce que كاين منهم بزاف ما يخلصوش؟ و est-ce que تقدر عندك l'accès ليهم ساهل؟ علاه؟ Parce que شوفوا، زعما يجي يقول لي انسان انا نحوس ندير، كاين le problème تاع، نقولوا le problème تاع، لنقول le problème تاع بلاستيك مثلا، problème تاع بلاستيك في العالم، les sachets de plastique في الجزائر حاجه مشكل كذا. صح، انا حاب نريغلي هذا le problème، نروح نشوف l'alternative، واش كاين comme alternative؟ نصيب بلي في les marchés وفي العالم كاين القصب البامبو. صح، البامبو هذا alternative لل plastique، تقدر تخدم به واش حبيت تخدم به هذوك les sachets، les cups هذوك ولا les assiettes هذوك en plastique، تخدمهم بقصب البامبو. يتسمى تعوض حاجه اللي هي مضره l'environnement الحاجه اللي هي مفيده l'environnement. Mais est-ce que c'est un projet durable? Is it sustainable for an Algerian? Est-ce que c'est sustainable for an Algerian? Si oui, علاه؟ Sinon, علاه؟ قصب البامبو كاين منه بزاف و c'est ça se régénère, يعني نقدر نغرس منه يبقى ينبت, ce qui fait ce n'est pas quelque chose de limité, mais alors it's abundant, mais it's not accessible for us. Accessible, ça veut dire on a l'accès في la région تاعنا. Ah, exactement. Ça n'existe pas en Algérie ولا صعيب باش تجيبوه في الجزائر. Ce qui fait لازم لك تروح للصين, بمعنى l'accès ماهوش direct. اذا درت un projet كيما هذا, كيما في الكورونا هنا, c'est bon, راك حبست خلاص le projet تاعك. علاش؟ Parce que c'est basé sur un plan, les ressources نتاوعو ne sont pas accessibles. كيف كيف اذا كان abundant. صح, نجي نعاود نعطي لكم l'exemple, نعاودوا نرجعوا l'exemple اللي ذكرناه من قبل تزيد تتضح اكثر هذا ال accessibility and abundance, اللي هو l'exemple اللي عطيناه تاع ال martial arts, صح, تاع l'académie d'arts martiaux. اي نشوفوا l'académie d'arts martiaux هذه وقتاش تكون sustainable, وقتاش تكون ماهيش sustainable, وقتاش تكون durable, وقتاش تكون ماهيش durable. Imaginez que l'académie هذه تاع les arts martiaux عندهم un seul formateur واحد, coach واحد. Est-ce que نقولوا بلي c'est un projet sustainable? Est-ce que c'est un projet durable? Non. Non. علاش؟ Parce que السيد هذاك ماهوش abundant, كاين un côté ناقص. السيد هذاك يمرض, يموت, مانيش عارف واش, خلاص le projet. Ce qui fait ماهوش un projet durable. لازم يكون عندي بزاف. صح. تخيلوا عندي 100 coach. Mais هذا ال 200 coach يسكنوا في مدينه واحده اخرى بعيده على المدينه اللي فيها, par exemple راهم في لشبون والاخرين يسكنوا في بورتو. Est-ce que نقولوا بلي it's sustainable? Non. نفس الحاجه. علاش؟ Parce que les gens هادو غدوه من غدوه يديسيديو يديروا martial art academy في البلاصه اللي راهم فيها والسلام عليكم. معناها l'accès ليهم ما عنديش بزاف. Ce qui fait y a un problème تاع l'accessibilité. Alors, un business plan durable, c'est un business plan qui est abundant وفي نفس الوقت qui est accessible. Accessible and abundant. Deux points très importants في les business plans. نعطيكم un exemple اللي يعجبني بزاف. L'exemple هذا تاع واحد l'entreprise اللي اسمها ابوبو. L'entreprise هذه في زيمبابوي, واش يديروا؟ قبلها واش كان كاين باش يديتيكتي les mines؟ واش لازم لك؟ Parce que هاد la région كانوا فيها les mines, صح. ما قبل باش يصيبوا les mines هذوك واش لازم لهم؟ واش لازم باش تنحي les mines, pour déminer la région هذوك؟ واش لازم؟ Quelle est la solution dominante? La solution dominante, c'est des appareils spéciaux ou des démineurs اللي يبداو يحوسوا على les mines هذوك. Premièrement, les appareils هذوك, ça coûte beaucoup, c'est cher. و deuxièmement, il y a toujours هذاك le risque. صح. جات هاد l'entreprise, c'est une entreprise sociale اللي جات عطات لهم واحد l'idée, واحد le projet fort بزاف. Elle a formé des rats اللي اكزيستيو في la région هذوك, c'est des rats de la région, باش يديكوفريو les mines, parce que يشموا ال soufre اللي كاين في les mines. وبدات tout simplement les rats هذوك يخدموا. Un seul rat, ça couvre lui-même 100 mètres carrés en une demi-heure. بنادم, un démineur, واش يقدر يلحق؟ 50 mètres carrés par jour. في نهار complet يدير لنا 50 mètres carrés. Le rat يدير لنا 100 mètres carrés en une demi-heure. معناها la différence, elle est grande. Et le rat يكزيستي ما يخلصش, نقدروا نديروا une reproduction ما تخلصش, et c'est local. معناها abundant and accessible. C'est un projet sustainable, c'est un business plan innovatif et sustainable. C'est ce qu'on veut. هذا هو le genre de projet اللي نحوسوا عليه. C'est un projet اللي يخمم في les ressources اللي اكزيستيو عندك, des ressources ماشي لازم لينا نكسبورتيهم ولازم نجيبهم بلاص نمبورتيهم ونجيبهم بلاصه اخرى ومن بعد نخمم مانيش عارف انا باش نخمم في حاجه mais ça marche pas. Les business plans اللي يكون مليح لازم يكون un business plan اللي نخمموا فيه abundant and accessible. نزيد نخمم deux points برك قبل ما نعطيكم الكلمه باش peut-être pour poser plus de questions, parce que رانا قريب نكملوا, لازمنا نختموا. Main d'œuvre gratuite, يعطيك الصحة. C'est de la main d'œuvre gratuite. La formation تاع un rat دوم بين 6 و 8 mois, mais c'est tout bénef. معناها vraiment يستفادوا منها بدرجة كبيرة بزاف. صح. شوف، sustainable business model واش لازم يكون فيه؟ واحد les éléments برك باش نعرفوا شنو هما les défauts اللي كاين في les business models وشنو هما les business models اللي ملاح اللي ما فيهمش les défauts. صح. لاحظوا معايا، substantial business model يكون فيه revenue recurrent، معناها ما يخلصش مره برك، يبقى الدراهم يعاودوا يدخلوا. وهذه اللي دارتها Xerox في ال début. قلت لكم فكروني في Xerox. Xerox واش يديروا؟ Xerox كي كرياو la machine, la photocopieuse نتاعهم هايله، تخرج je ne sais pas combien, 2000 واقيلا feuilles par minute, je ne sais pas exactement le chiffre. المهم une révolution في وقتها، صح، ولكن le coût تاعها كان غالي بزاف. قبلها في ال business model القديم واش كان يديروا؟ الناس كانت تبيع، معناها انت entreprise واش دير؟ تشري une photocopieuse، صح. Le business model تاع تشري photocopieuse لو كان طبقاتو Xerox لو كان راهي خسرت. علاش؟ Parce que les photocopieuses تاعها غاليين بزاف والناس ما تشريهمش. واش يديروا؟ Ils ont créé a recurring revenue. وشنو هو recurring revenue؟ راحوا داو les machines تاعهم، les entreprises عطاوهم لهم، حطوهم عندهم، قال هاك la machine برك، كي تفوت 2000 impressions تبدا تخلصني بالورقه. الناس قال لك OK، هايله، مانيش راح نخلص ماشي. فاذا به ولاو يخلصوا اكثر، ولات l'entreprise تربح بدرجه كبيره بزاف. وهذا الموديل اللي عاودت استعملته ثاني Michelin dernièrement، وين ولات الروض تاعها تمدهم باطل، تمد لك الروضه باطل، ومن بعد انت واش دير؟ برك تبقى تمونيتوري فيك، تبقى تمونيتوري، قال انت ما تخلصنيش في الروضه، تخلصني شحال تمشي بها، ومن بعد تبدا تنقص في les émissions de gaz de carbone، دير ال monitoring. انت الروضه اللي موالف تمشي بها 2000 كيلومتر وليت تمشي بها 3000 ولا 4000 كيلومتر، parce que y a des gens derrière اللي يوريو لك وقتاش مليحه وقتاش مش مليحه، parce que بلاسيو فيهم des puces اللي يعرفوا exactement وشنو l'état تاع الروضه هذيك. Ce qui fait c'est un business model innovant واحده مره من جديد، و c'est le recurring revenue. Revenue ما يحبسش، كل شهر تخلص، ما تخلص، تخلص كل عام، c'est recurring revenue. انت تعطيها لي هكا قباله ومن بعد نخلص، هذا ce n'est pas bien، لازم لك تعاود تجيبني. Nespresso c'est la même chose، تعطي لك الماشينه تقريبا باطل. الماشينه تشريها ب 15000 دينار واللي هي تقريبا باطل par rapport على الماشينه الاخرى اللي تشريها par exemple Conti ولا حاجه من هذا القبيل، تشريها ب 30 مليون، صح. Non, Nespresso تشريها باطل، mais من بعد واش تبدا دير؟ تبدا تشري في les capsules وتستقام لك احسن بكثير، l'entreprise je veux dire، صح. وانت ما تحسلهاش parce que les capsules راك تشري فيهم بالمطول، ما راكش تحس بال la somme هذيك، ماكش راح تحطها directement, tout simplement، كيما دارت Xerox، كيما داروا ميشلان، كيما داروا واحد اخرين، صح. Deuxième point في sustainable business model, c'est que you work with people all over the world. واحده من النقائص، اذا كان عندك un business model تمشي به غير في البلاصه اللي راك فيها، ال business model تاعك ماهوش fort. لازم لك développer un business model اللي يكون ينجح localement ويكون ينجح globalement. يا جماعه، اللي حاب يكري حاجه، think global and start local. ابدا localement, mais la vision تاعك لازم لها تكون globale، حاجه مهمه جدا. Troisièmement، واحد من ال caractéristiques اللي ماهمش ملاح business model، اذا كان عندك low margin، عندك la marge صغيره. Généralement les investisseurs قل من 50 60% de marge ما يهدرش معاك، معناها la marge لازم تكون كبيره. اذا business model طويل، la marge تاعو كبيره. Low overhead، شحال راك تخلص على les employés اللي راهم كاينين؟ Est-ce que c'est تخلص بزاف، تخلص شويه؟ هذه ثاني نقطه مهمه في ال sustainable business model. حاجه واحده اخرى، est-ce que ال business model تاعك يعتمد على la présence physique ولا على ال virtual or remote presence؟ وهذه كانت عنصر فارق مهم جدا في les entreprises اللي نجحوا في وقت الكورونا. Les entreprises اللي نجحوا في وقت الكورونا, c'est des entreprises اللي قدروا في ال business model تاعهم ما كاش عندهم une présence physique، ما كاش لازم يكون كاين une présence physique، وراحوا la présence virtuelle. C'est pour ça les business models اللي نجحوا, c'est des business models اللي عندهم une présence virtuelle. نعطي لكم un petit exemple. حنا في l'entreprise dont je gère، اللي هي المعهد، في المعهد c'est une école de formation, surtout de langue et d'autres formations. La majorité تاع les écoles حبسوا في l'Algérie، حنا كملنا نخدموا. علاش؟ Parce que كان عندنا le programme remote, le programme اللي هو online learning اللي كملنا به. Peinard. Ce qui fait كي يكون عندك la bonne réflexion وتفكر في les modes différents باش يكون عندك هاو le mode A، هاو le mode B، راح يكون عندك اريحيه اكثر في العمل. الحاجه التاليه، c'est easy to deliver a great customer experience. هذا باب واحد اخر ان شاء الله لعله يفتح علينا ربي ونديروا حاجه فيها، اللي هي ال customer experience وال UX، عالم واحد اخر. وهذا هو العالم المهم جدا بالنسبه les entreprises في الحال في le temps moderne، وهذا هو سبب نجاح بزاف من les entreprises كيما امازون، كيما نتفليكس، كيما ابل، كيما بزاف الناس. نحبس عند هذا المستوى parce que vraiment طولنا شويه. سمحوا لي علي طولت عليكم. ان شاء الله برك تكونوا استفدتوا، وان شاء الله ما كنتش صامت. Non, pas du tout, monsieur. Merci beaucoup. برك d'accord، عندنا واحد ال lifetime value تاع les participants كانوا Ok, on prend. 35 في ال début، 10، moins 10%. D'accord، معليش، ماشي بزاف، لا. On prendrait quelques questions et Bien sûr. نكملوا، d'accord. ان شاء الله، sans problème. تفضلوا، si vous avez des questions، على الرحب والسعة. Vous pouvez activer vos micros. Hein. Madame Zahar, تفضلي. Oui, bonsoir. Bonsoir, أهلا. Moi, je n'ai pas particulièrement des questions à poser, mais si vous permettez, je peux donner un peu mon avis. Bien sûr, تفضلي. Très bien. Bon, d'abord, je voudrais féliciter cette rencontre qui a été très, très bénéfique pour tout le monde, y compris pour moi, malgré ma petite expérience quand même que j'ai dans la question de la formation. Je voudrais aussi féliciter les participants parce que j'ai senti tout l'intérêt qu'ils ont porté à cette question d'après les questions pertinentes et surtout, vous avez remarqué leur réactivité, leur réponse. Exactement. Par rapport à votre intervention, là aussi, je voudrais quand même vous exprimer ma grande satisfaction parce que vous avez été très pédagogique, n'est-ce pas? Vous n'avez pas eu un langage très académique, un langage, on va dire, la langue de bois. Donc, vous avez quand même mis l'accent sur un certain nombre de problèmes et surtout des questions stratégiques. Alors, moi, je pense que chaque concept que j'ai entendu aujourd'hui, que vous avez introduit, chaque concept est un fleuve de recherche. À chaque mot ou à chaque concept que vous avez introduit, d'ailleurs j'ai noté au moins 10 feuilles. Donc, bah oui, bah on apprend. Hein. Après, je vais vous dire ma position. J'ai pas voulu me présenter tout de suite, mais après, je vais vous dire ma position. Donc, moi, je pense, j'ai senti que chaque concept que vous avez introduit a une valeur très importante. En parlant de valeur, vous avez commencé par la notion de valeur. Dans le contexte général de mise en œuvre d'un projet, quel que soit le projet, qu'il soit environnemental, sociétal, économique, quel que soit le domaine d'intervention. Alors, j'ai quelques points sur lesquels je voudrais peut-être intervenir. C'est la question, vous avez dit un mot très important, c'est l'empathie. Alors, moi, j'estime que l'empathie, c'est stratégique parce qu'on se met à la place du client et on comprend ses besoins, on comprend ses préoccupations et ses attentes. Mais je ne vous apprendrai rien en disant que actuellement, avec la politique pour créer de la, on crée aux gens des consommations artificielles. Donc, les gens se sont mis dans un mode de consommation qui ne correspond pas toujours à leurs besoins ni à leurs attentes. La preuve, on se retrouve quand on va aller faire notre marché. Bon, pas pendant la pandémie parce qu'on était confinés, c'est une bonne chose parce qu'on a fait des économies. Voilà, notre but, on a fait des économies, on a moins acheté, on a acheté vraiment de façon rationnelle et on a consommé rationnel. Donc là, on nous a mis dans une spirale de consommation et parfois, il y a des gens qui arrivent chez eux, mais en fin de compte, pourquoi j'ai acheté ça? J'en ai pas besoin. C'est un truc, un produit que je vais mettre chez moi, il va être là comme déco ou n'importe quoi et après, il va se jeter. Donc là, pour se mettre à la place des besoins du client, et effectivement, c'est l'étude de marché et l'étude, qu'est-ce qui correspond aux besoins de la population. Donc là, c'est très important. Mais là, ça me permet de faire le lien avec l'innovation. Alors, quand vous avez parlé, vous avez bien insisté sur l'innovation, Et moi, je pense que l'innovation, c'est vrai qu'à chaque fois, on dit il faut aller vers des projets innovants pour trancher avec ce qui se fait tout le temps, la routine, le copier-coller, etc., etc. Mais l'innovation, c'est une arme à double tranchant. C'est bien parce que parfois, vous pouvez exploser le marché, mais il faut savoir que l'être humain, que ce soit en Algérie ou ailleurs, même à l'étranger, dans des pays très développés, on a peur du changement. On a peur d'aller vers l'inconnu. Donc, cette innovation, on est prudent. On ne veut pas aller acheter, peut-être c'est bon, peut-être c'est pas bon. Ce qui fait que l'innovation, il faut savoir la présenter. Quelqu'un l'a dit tout à l'heure, il faut savoir vendre son produit sur toutes les facettes. Quelle est la valeur ajoutée justement de cette innovation? Alors, donc le changement, c'est très important, le changement de comportement, le changement de pratique, même les changements de culture. Parce que nous avons une culture, enfin, nous avons grandi avec nos grands-parents, on avait une culture de consommation et d'utilisation de certains produits et matières. Après, on est passé dans les années 90 avec la révolution du programme anti-pénurie où on s'est mis à consommer des produits qui n'étaient pas du tout dans nos cultures. Et après, on a eu l'austérité. Bon, bref, l'Algérie, quand même, elle a traversé des périodes tumultueuses où l'économique, bien sûr, il y a à boire et à manger. Alors, par rapport à la personne, j'avais dit qu'une personne qui a fait un passage et un parcours sociétal, que ce soit dans une association, que ce soit dans un club, peu importe le groupe dans lequel il évolue, moi je pense que c'est fondamental parce qu'il est au cœur de la société. Et je pense que c'est ça qui fait les projets, c'est les hommes. C'est vrai que l'idée c'est bien un rêve, mais on le concrétise grâce à des forces. Et les forces, qu'est-ce qui fait la force d'un peuple? C'est bien sûr du travail, mais aussi les hommes. C'est les hommes qui font donc, c'est l'homme qui fait un peu on va dire, le plus. Alors, donc, celui qui fait un passage au niveau de la société civile, qui vit avec la société civile, que ce soit les enfants, les moins jeunes, les vieillards, toute couche de population, je pense que ce monsieur ou cette femme est bien ancré dans la société civile et comprend très bien les enjeux et les jeux qui traversent notre société. Alors, je ne suis pas trop longue, j'espère. Non, non, pas du tout. C'est très intéressant. Vous avez parlé aussi de l'entreprise, de l'entrepreneur. C'est vrai que c'est un état d'esprit. C'est vrai que si on n'a pas l'état, on n'a pas l'esprit entrepreneur, ce n'est pas une question de diplôme. Parce que moi, je connais autour de moi beaucoup de personnes qui n'ont pas de diplôme, qui sont sorties du terminal ou peut-être même du collège, mais qui ont le sens de l'entrepreneuriat. Mais c'est une culture, mais aussi ça s'apprend. Avec la pratique, ça s'apprend. Alors, l'entrepreneur, moi, je pense que c'est d'abord un savoir. C'est obligatoire parce qu'on ne part pas du néant, mais ce savoir n'est pas suffisant. Il doit être appuyé par un savoir-faire. Donc, ce savoir-faire, c'est la pratique. Et vous l'avez très bien dit que si on ne commence pas, si on ne travaille pas, si on ne met pas en expérience notre idée et notre projet, donc on a peu de chances de réussir. Mais cet entrepreneur, il ne doit pas travailler seul. Il ne doit pas monopoliser tous les pouvoirs. Il faut qu'il sache déléguer les pouvoirs et déléguer les responsabilités. Donc, l'équipe, je pense aussi, c'est fondamental parce que ce qui fait la force de l'entreprise, c'est aussi l'équipe qui la gère, qui la manager, qui la fait vendre, qui sait faire la publicité. C'est aussi de la publicité. Il faut savoir montrer ton entreprise. Qu'est-ce qu'elle sait faire? Et savoir s'entourer des meilleures compétences, c'est pas facile. C'est pas facile parce que les compétences, et comme vous avez parlé des soft skills, eh bien, je pense qu'un bon entrepreneur, s'il a des gens, enfin quand je dis bon, je dis efficace, s'il sait savoir s'entourer de personnes honnêtes et qui ont l'ambition, eh bien, il peut les former. Parce que se former, c'est pas difficile. Celui qui veut se former, il peut y arriver. Mais s'il a un fonds de développement interne et autour de lui, donc je pense, c'est-à-dire interne, d'abord il veut se développer et développer la collectivité dans laquelle il est en train d'évoluer, moi je pense que c'est réalisable. Donc il faut qu'il sache s'entourer des personnes qu'il juge les meilleures autour de lui. Alors, c'est vrai que vous avez parlé de l'entrepreneur, c'est d'abord une science, un art, mais je pense aussi que c'est du pragmatisme. Il faut être pragmatique. Il ne faut pas aussi être dans les nuages. Il faut savoir où mettre son sou et où mettre son moindre denier pour pouvoir justement le reconvertir. Alors, en parlant du bénéfice économique, alors je m'adresse surtout, je ne sais pas si je peux me permettre, je m'adresse toujours, surtout aux jeunes entrepreneurs qui commencent. Bien souvent, on a vu des entreprises couler. Pourquoi? Parce que dès le premier gain, ça y est, c'est dans des dépenses inutiles, des voyages. C'est bien de se faire plaisir. Mais il faut savoir qu'une bonne entreprise, c'est celle qui sait réinvestir pour son développement en matière, en moyens, en locaux. Si j'ai 2 mètres carrés, l'année prochaine, il faut que je me donne un objectif de 10 mètres carrés. Si j'ai, comme vous avez dit, aujourd'hui on est à 3, 4, demain on est à 5, 6. Et puis voilà, les grandes entreprises, même algériennes, je ne citerai pas de nom, ont commencé petit et maintenant ils sont à l'échelle locale, vous avez parlé de régionale et même internationale. Il ne faut pas se voiler la face, nous avons des jeunes entrepreneurs très innovants qui ont dépassé les frontières algériennes et c'est tout à notre honneur. Absolument. Et enfin, pour le financement, alors c'est vrai que c'est une question qui fait peur aux jeunes. Ah, bon, fait peur aux jeunes parce qu'ils te disent j'ai pas d'argent, je connais pas, etc. Et vous avez montré le FFF, c'est bien. Vous avez la famille, vous avez les voisins, vous avez les amis, vous avez les fous qui croient en vous. Eh bien, il faut peut-être commencer tout petit et après grandir. Alors, le financement, les banquiers, vous avez dit, je vous déconseille parce que لوكان ماشي 50% ما يتكلمش كاع معاه. Il y a les dispositifs actuellement et vous avez dit un truc très important qui a attiré mon attention, il y a des milliards en Algérie. Exactement. Et alors, je peux me permettre de dire que il n'y a pas la démocratisation de l'information. Ce n'est pas tout le monde. C'est vrai. C'est moi-même qui suis c'est malheureux, modestement assez branchée. Tous les jours, j'apprends. Tous les jours qu'il y a un fonds au niveau de l'environnement, qu'il y a un fonds au niveau des wilayas, qu'il y a un fonds au niveau des ministères, qu'il y a un fonds. Mais comment Madame, على بالك, parfois c'est étonnant, c'est des gens qui travaillent même dans ces mécanismes, ces directions, et qui ne savent pas les montants qui sont alloués ولا. C'est pire encore. Pire encore, c'est vrai, c'est vrai. Voilà, donc j'ai peut-être été un peu long. Bon, pour conclure, je vais rapidement me présenter. Bon, moi, je suis docteur Berexi, née Miri, parce que justement, sur toutes mes indications, c'est mon nom de jeune fille qui apparaît. Donc, moi, je m'occupe particulièrement d'un département de formation. Bon, j'ai fait beaucoup d'associatifs, mais actuellement, je suis dans une ONG. Nous gérons plusieurs projets, dont un projet de formation de 27 jeunes entrepreneurs, futurs entrepreneurs dans l'économie verte. Et justement, parmi les gens qui ont participé aujourd'hui, il y a quelques-uns de notre groupe. Donc, ça m'a fait plaisir qu'ils assistent. Et c'est pour ça que nous sommes à la phase, nous avons fait l'écriture de projet selon la gestion de projet, et nous sommes à la phase du business plan actuellement. Donc, la prochaine formation تاعنا, c'est celle-là. C'est pour ça que ça m'a permis aussi d'apprendre, parce que moi, c'est vrai que je suis responsable des formations, mais je dois maîtriser tout ça pour pouvoir justement accompagner. Alors, le coach, c'est compliqué parce que le coach, c'est pas évident de trouver quelqu'un qui te coache et qui te fait aussi, vous avez dit, coacher et même accélérer. C'est vrai qu'il y a des petites entreprises qui naissent, mais qui ont besoin d'un soutien. Où trouver ce soutien? Moi, je pense que les jeunes تاوعنا, je dis, c'est pas qu'ils me font de la peine, mais je trouve qu'ils ont beaucoup de courage, beaucoup de mérite parce qu'ils osent aller dans ce terrain difficile, inconnu. Et moi, je les encourage, hein, parce que je leur dis, le salariat, il ne faut plus compter sur ça. Vous êtes d'accord avec moi, j'espère? Absolument. Le salariat, il ne faut plus trop compter sur ça. Les entreprises sont saturées, les entreprises nationales, les étatiques sont saturées. Donc, il faut. Et puis, je crois que c'est l'avenir. Je crois que c'est l'avenir dans le monde économique, dans le monde du développement local, je pense, et même international. Voilà, je ne sais pas si. يعطيك الصحة, merci beaucoup. Ça, en tout cas, ça fait vraiment plaisir que vous ayez. هاد la formation, pour dire vraiment ce que je sens, généralement, c'est à peu près tous les jours que je fais des formations. Mais اليوم, j'ai vraiment senti que les gens, اللي راهم هنايا, c'est des gens vraiment de valeur. J'ai senti avec l'énergie qui existe, même les réponses, les questions, c'était des questions très pertinentes. Et nous, ça nous fait très plaisir parce que c'est bien de vulgariser, de travailler un peu d'essayer de faire un peu de le awareness كيما نحنا نقولوا, mais c'est mieux de travailler avec des gens qui sont déjà la main dans la pâte, qui sont déjà en train de travailler, qui ont ces questions fondamentales et on essaie de répondre à ces questions. Pour moi, c'est l'essentiel. Et un grand merci aux gens qui nous ont réunis اليوم. Merci beaucoup aux jeunes de Projet Initiative. يعطيكم الصحة. Merci, monsieur. Merci à vous. En tout cas, merci Malika de nous avoir permis. Merci, madame. Voilà. Votre présence nous a honorés de toute façon, madame. Merci, Pardon? Madame. Votre présence nous a honorés. Ben, c'est moi qui suis honorée de m'avoir invitée. Et puis, moi, je trouve que ce genre. Bon, vous avez parlé d'opportunités. Ben voilà, la pandémie a permis à beaucoup d'innovations. Exactement. Les services en ligne, on a commandé des choses qu'on s'est fait livrer à la maison. Voilà ce genre de communication par Zoom. Et ça, c'est donc des outils qu'on a développés grâce à cette pandémie. Et ça, j'espère que ça va continuer, qu'on ne va pas baisser les bras et qu'on va aller vers d'autres projets innovants. Et moi, en tout cas, à mon âge, bon, je ne voudrais pas donner mon âge parce que c'est déplacé comme ça dans une conférence, mais j'encourage beaucoup les jeunes et je trouve que vraiment, les jeunes, on doit les écouter, on doit les aider, on doit les encourager, on doit les accompagner parce que c'est notre force de frappe. Et la solution viendra d'eux. De toute façon, on n'a pas le choix. C'est quand on dit que plus de 30% ou 40%, non, plus, 50% de la population algérienne, c'est des jeunes, entre 15 et 30 ans, eh ben, c'est sur eux que repose l'avenir. Et je pense qu'on a tout à gagner à les écouter, et à les accompagner. Voilà, c'est tout ce que je peux dire. Merci à vous. On a aussi besoin de vous, de votre expérience, de vos conseils, parce que il y a toujours le côté expérience qui est fondamental aussi dans l'entrepreneuriat et dans la vie en général, pas seulement dans l'entrepreneuriat. Sans être indiscrète, vous êtes dans quelle ville? Je suis de Médéa. De Médéa, très bien. Si on passe par Médéa, on passera à vous. Sinon, si vous avez la possibilité de venir sur Oran, n'hésitez pas à nous visiter parce qu'on a besoin de vous. Et puis nous, on est fiers d'avoir des compétences comme ça en Algérie. Et je vous assure, j'ai toujours dit dans mes formations que maintenant, le savoir, ce n'est plus du nord vers le sud, mais c'est du sud vers le nord. Et on a des choses à prouver et l'exemple, il est là aujourd'hui. Alhamdulillah.